Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzala alainal Qur'an wal Furqan yubayyinu linnas. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikmah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala ta'ala, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Wa qala ta'ala, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana wa aqamahu imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih wa ma ta'akhkhara." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqaha fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kaffalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, dengan karunia maunah dan maghfirah Allah kepada geutanyoe banmandum, khususnya para pencinta ilmu agama, ngaji sambil ngopi di Kupi Nanggroe, Kutaraja, yang sudah diberikan rasa rindu terhadap ilmu agama, ataupun yang diistilahkan dengan para muhibbin li wasiyatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang na di teumpat nyoe. Semoga geutanyoe terus bisa memahami arti kehidupan yang memang sebentar di dunia, hakikatnya kita akan berada selama-lamanya di alam akhirat kelak. Kita cuma hadir di dunia, tetapi tempat yang sebenarnya tidak di dunia. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia cuman tempat kita berlalu yang telah menunggu kedatangan kita di alam yang sangat jauh, yang kita sendiri belum tahu bagaimana cara melangkahi supaya lebih cepat sampai kepada alam yang sebenarnya. Di sana ada syurga, di sana juga ada neraka. Kedua-duanya kita bawa dari sini. Persoalan dunia itulah persoalan akhirat. Kalau kita tidak ingin bermasalah pada hari kiamat, maka jangan buat masalah di alam dunia. Makin besar masalah kita di dunia, makin besar persoalan kita di alam akhirat. Maka para sahabat-sahabat Rasulullah, para alim ulama terus berpesan dan selalu berpesan. Antara lain yang berpesan dengan keselamatan dunia wal akhirah adalah Al-Alim Al-Alamah Waliullah Hasan Al-Basri. Beliau setiap ada pertemuan dengan para sahabat-sahabatnya, di waktu itu beliau selalu berpesan, "Ya ibadallah, wahai hamba Allah, wahai saudara-saudaraku semuanya, dalam pertemuan ini saya berpesan kepadamu dan kepada diriku sendiri. Yang pertama, jauhilah yang diperintahkan Allah sejauh-jauhnya. Jauhilah apa saja yang telah dilarang Allah sejauh-jauhnya." Para sahabat-sahabatnya bertanya, "Wahai Aba Abdullah, bagaimana maksudmu sejauh-jauhnya?" Maksudnya, jauhilah kemaksiatan, jauhilah sesuatu yang dilarang Allah, sehingga dia tidak bisa menemukanmu dan kamu tidak bisa menemukan dirinya. Yang kedua, aku berpesan kepadamu, dekatkan dirimu dengan sesuatu yang diperintahkan oleh Allah sedekat-dekatnya, sehingga tidak ada kekuatan manapun yang bisa memisahkan kamu dengan kebajikan itu. Yang terakhir, wahai para sahabatku, ketahui dan pelajarilah olehmu dengan dua perkara yang sedang berada bersamamu, syurga, neraka, dalam saat ini selalu engkau bawa. Percaya dan tidak, syurgamu ada bersamamu, nerakamu juga di situ. Setiap langkah yang engkau berjalan di dalam dunia, di bawahnya ada syurga, di bawahnya ada neraka. Maka berhati-hatilah dalam melangkah, karena penyesalan yang akan kita rasakan di hari akhirat kelak tidak akan pernah ada obat yang bisa menenangkan jiwa. Maka, nibak malam nyoe, walaupun dalam keadaan penuh kesederhanaan yang na bak geutanyoe, sekian lama lôn meujanji dengan ureuëng droen, barô nyoe kheueh takdir Allah berlaku di ateueh geutanyoe dalam pertemuan bertatap mata, sambil ngopi, kita bercerita demi keselamatan pribadi diri sendiri, sehingga tidak ada yang menyakiti nanti pada hari kiamat. Ya ék beuet teungku kon untuk jeuet, tapi ngat jeuet tapeubuet. Meunyoe kheun ureuëng jameun baroe jih, hai aneuëk meutuwah, kajak beuet nyang gohlom jeuet kheueh. Wa'lam ta'allum bima lam ta'lam. Pelajari olehmu sesuatu yang belum engkau paham. La'allaka yu'malu bima tufham. Keupeue tajak beuet ata nyang gohlom jeuet, supaya ngat ék tapeubuet ata nyang ka lheueh tabeuet. Jadi mata rantai nyoe han putôh, antara amal dan ilmu tidak bisa dipisahkan. Banyak di antara kita yang rajin belajar ilmu agama, tapi sampai dengan detik ini belum ada perbuatan yang sesuai dengan ilmu yang telah kita dapatkan. Itu ada masalah. Sama lagée geutanyoe tajak bak jalan ngon moto, malam tajak, lampu hu trang tan, meuraba-raba teuh bak jalan. Igob ijak hana rhot-rhot lam lhok, itanyoe ubé na lhok rhot mandum. Meunan cit bak tapeubuet, tajak beuet na, tapi buet nyang geutanyoe peubuet gohlom sesuai dengan ilmu yang telah kita pelajari. Kenapa? Berarti ada ilmu yang belum tersampaikan bak geutanyoe. Dan ini bukti kegagalan kita memahami syariat Allah. Inilah bukti kelalaian kita pribadi, sehingga kita tidak sempat memahami wasiat Rasulullah. Yang rugi siapa? Geutanyoe lah yang rugi, tidak rugi orang lain. Maka lôn berterima kasih banyak. Yang pertama, kepada ureuëng po teumpat, yaitu para panitia penyelenggara acara pengajian. Lheueh lôn usulkan, lôn lah nyang hana hadir-hadir. Sehingga na ureuëng kheun bak lôn, geu-WA lôn. Gura aneuk murit lagée nyoe iancam gurée. Karena bukan masalah droe kupeutama ngon awaknyan. Nyang mah hana kupeugah tau. Tapi musoh nyan. Na neujak kuhan, meunyo hana kupriek kutu droe. Pumak kidée-kidée gob. Nah, nyoe bék neungieng ateueh Bang Nanda, nyang geujak ngon lôn yo. Nah, nyang teukeudi bit meunan geukheun keu lôn, bak tutoe watée lé kupreh. Na awak laén lom. Artinya peue? Nyan hiburan, nah. Hiburan kehidupan. Nah, jadi bék serius-serius that udeb lam donya nyoe. Karena lam donya nyoe laén bahwa lahwa, hanya permainan. Nah, sesungguhnya kehidupan dunia hanya permainan. Tidak semuanya dalam dikategorikan permainan. Dunia ini tempat permainan, tapi kita usahakan diri kita jangan dipermainkan oleh dunia. Nyoe tugaih geutanyoe. Masa mainan ipeumaén geutanyoe? Geutanyoe lah yang memainkan dunia, kita yang mengambil peran. Jangan terbalik. Meunyoe donya ipeumaén geutanyoe, nyan ka bangai that geutanyoe. Artinya meunoe, Allah Ta'ala neupeugah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sesungguhnya semua isytighal, segala sesuatu yang ada dalam dunia itu hanya sia-sia. Adakah semuanya? Tidak. Illa manisytaghala bita'at. Yang tidak termasuk dengan permainan adalah dunia-dunia yang tidak sia-sia, adalah dunia yang telah dijadikan sebagai amalan kebajikan. Maka sesungguhnya dunia yang sudah bersifat dengan kebajikan, yang sudah bersifat dengan taat, maka dunia itu nilainya akhirat. Inilah yang disabdakan Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Nyang tanyoe nyoe kidée kupi identik dengan nonton bola. Rata-rata kidée kupi identik dengan hura-hura. Dengan segala macam kelalaian lah, kita membuang jenuh. Ureuëng-ureuëng nyang hana puna ni, geutanyoe-geutanyoe nyang banyak masalah, taselesaikan masalah. Sambil tajieb kupi, kita menerawang jauh dengan program macam-macam, dengan rencana nyang ka lheueh geutanyoe rencanakan. Kebiasaan kidée kupi identik dengan hura-hura. Pajan, baroe jih, dan hana berlaku inoe bak geutanyoe. Kita yang mengambil peranan, kok bisa kita diperankan? Na teumpat-teumpat tanyoe. Tanyoe nyang cipta segala sesuatu bak geutanyoe. Maka watée phon pakat grak beuet, watée pakat grak beuet inoe, watée nyan lôn woe meuhana hana salah dari Bakongan, sekian lama singgah, piôh, duek, jieb kupi. Bak saboh watée, watée nyan lôn peugah, meunyoe seukeudar lôn jak, lôn picrok minét untuk jak jieb kupi keunoe, nyoe rugoe. Rugoe lôn. Lôn peugah ju bak toke. Meunyoe na droe ninoe bak keudè, pre kupi droe. Meunyoe hana droe, salah-salah, bayeue, wai. Hana ituri ku. Jadi, meunyoe seukeudar pakat jieb kupi, nyoe ilôn ka sép. Teubeutôi jih, inoe hat jeuem malam ka jeuet taéh. Tapi bak taduek tajieb kupi ka beungoh lé lom. Man pakriban Nabi, tabeuet ju keudeh hanjeuet. Man kiban cara tabeuet, taduek ilikot itanyoe, tapeuna balée, taduek, tapeugah doa-doa seumayang. Soe-soe nyang na. Hana meuganggu tanyoe ureuëng laén. Hana taganggu ureuëng laén, hana tapeugah sapeue. Ureuëng ijak keunoe ijak rilek, ijak rehat. Bék meuganggu gob. Artinya tangieng teumpat nyang jiôh deungon awak nyoe. Timang, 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 dudoe jadi. Maka terjadilah pergerakan pertama, GKU. Inoe teubalée nyoe. Nyang bak malam nyan anggota 15 menit pertama 15 orang. Setengah jam kemudian bertambah 45 orang. Kok karu, hai awak nonton bola? Kiban tapeugah haba lam kawan ureuëng lé bui? Ah, oh, meunan lah kira-kira. Nah, nyoe bék bungéh-bungéh keu. Nyan, eh? Ya biang, tiga-tiga keu je, awak lé bui. Kon, nyan pura-pura. Hi, nah. Ha, hi. Ha, a, u, hi. Ha, tapi paling ada lé bui dengan saji kopi. Ha. Jadi, watée nyan wireless jih ceng, ubit. Maka peugah, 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 rayeuk su miek lôn, rayeuk isurak lé awaknyan. Kugaih ilôn, igaih awaknyan. Keuneulheueh buet, talo tanyoe lah sidroe teuh. Jadi, lôn peugah ureuëng nyang memang ideh-ideh keu jih keu keudeh, hana hôi-hôi keunoe. Dudoe bacut, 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 bacut meugisa kursi, paling tidak dari binéh nyan keunoe ka keu keunoe. Galanglah perdana, donasi perdana. Di sinilah awal mula GKU. Malam nyan gohlom na nan. Nyang tareuncana lé geutanyoe bak watée nyan nyang geubantu lé gurée-gurée geutanyoe. Alhamdulillah, ilôn malam nyoe sempat hadir. Tameudoa bék nyoe nyang pertama dan ini yang terakhir. Tameunan tameudoa. Mam pakon meunan neupeugah biya, nyoe hi sang karab meuninggai. Tajak ka ngon tungkat, taduek ka hampai. Memang tiep ureuëng sehat. Bak lôn ingat keu ancaman, kujak. Ya, na mangat kan? Nah, iancam memang gura awak lawét nyoe iancam deh. Neungieng meunyo hana neujak, neuingat meuthik bak lampu mirah nyang kupreh. Tagura-gura trok SMS. Tho awaknyan biya, hana payah kupeuturi bak ureuëng droe. Tapi lôn turi, hai tateupeue nyang geumayang-mayang. Lôn peugah dak beusakét lôn jak. Program santunan aneuk yatim nyoe sebulan nyang lalu. Nyang reuncana peurtama beu-ék tapeubuet sabe-sabe nyoe lagée nyoe. Bacut-bacut, maka malam nyan galanglah donasi. Lapor bak Tu Bulkaini. Alhamdulillah, dengan pakat ramé-ramé bisa tapeugét beuet bulanan. Ilôn lôn peugah beuet sibuleuen sigoe. Meunyoe uroe Jumat, ka na tieb Jumat nyang neubantu lé gurée geutanyoe. Jadi dari program nyan tacitéh lé. Tacitéh bacut-bacut, bacut-bacut, tangieng ék jalan Tuhan. Beutayakin syedara meutuwah jalan. Nyoe malam nyoe soe keuneuk peugah peusapat ureuëng, na trok undangan. Hana, maséng-maséng jak keudroe lah, tanyoe ka tatanda malam. Hai lagée geutanyoe meunoe, nyoe tanyoe ureuëng hék-hék, ka nyan hai taduek lam teumpat karu. Ditamong lam keudè kupi, di bak sagoe jih ka abéh chip, ka mita boh seudeukah. Keudè jih ka abéh hana budi, ka jihôi ngon ilakée bantu. Muprang lam HP, maté luwa. Meuri jih ureuëng-ureuëng ka meuninggai. Ya lé ku ka maté keu pane lom. Leumah i keudè. Nyan hana seumangat ju kupi-kupi, hana ék jieb lé, pakon ka maté. Ha, jadi nyan jiwa ureuëng ék tabaca uroe nyoe, jih ureuëng beuhe peue ureuëng geusuet. Ha, cruweup ipeugah, uyueb meja cruweup. Padahai HP bak jaroe ka diperintahkan lé benda, itu namanya kita udah gila. Diakui ataupun tidak, kita ka pungo. Ka mulai bacut-bacut. Dang-dang bit-bit. Ha, jadi, itanyoe beu-o teuh. Nyang tajak taputa meuseubab saboh teumpat watée tangieng nang kok karu. Karu ngon gen. Nyan hana jadeh tajép kupi. Meunyo taputa u laén, hana teupeugah haba inoe karu that. Tabeudôh tajak teuh bak keudè nyang normal, tamita ureuëng nyang meuri warah-warah bacut. Ha, walaupun tanyoe teuingat awak nyan pungo teuh bacut. Ha, bék tapeugah droe teuh warah, igop-igop hana warah. Warah nyan maséng-maséng. Ilôn lôn peugah bak ureuëng nyoe, udeb beuet bak keudè kupi. Uroe nyoe nanggroe kupi nyoe, kupi nanggroe nyoe ka lôn peugét keupada ikon pengajian di keudè kupi. Sabab tapreh ureuëng i balée teuh tatelepon, tanyoe ka trok teuh balée, hai pat keuh. Lé-lé biya that trok kupeuabéh kupi lé. Nyoe uroe nyoe hana kuak preh lé abéh kupi, kujak droe ku bak keudè. Ka payah tajak, tajak cok. Soe-soe nyang meuganggu, geusé. Watée ka abéh beuet tariwang lom. Hana peue-peue, hana paksa-paksa saba. Artinya, nyoe dubnoe ramé geutanyoe nyang tak terbayangkan, ribuan teuh. Meunyo tabileueng han sép kursi, ho, ho, watée jih ureuëng. Pakat han lôt. Kita tidak menyangka begini. Maka kidée kupi uroe nyoe, nyoe taci ubah keu balée pengajian ju keudeh. Meunyoe mandum kidée kupi lagée nyoe keujadian, ka beutôi. Lagée nyang geupeugah-peugah lé ureuëng awai, ureuëng Islam memang ureuëng sayang kepada agama. Pemuda-pemuda Islam adalah pemuda yang sayang kepada agama. Nyang bék tapeugah ureuëng han geutem jak beuet. Nyang ilong han kupeudeh. Sabab na kaedah han ku. Na kaedah dalam hadih maja, teungku-teungku nyang seumeubeuet geupeugét umpama lé ureuëng jameun, teungku lagée kubang. Kubang kubeue. Teungku lagée kubang. Ureuëng gampông lagée kubeue. Ya. Teungku tukang seumeubeuet nyan kubang. Ureuëng jak beuet kubeue. Bék tapeusalah kubeue hai tem kumubang, kadang salah po kubang geujak tham kubeue. Kibai kumubang ka geutham. Nyan ata nyang lagée nyan, nyan turun-temurun wasiat nyan. Artinya, jangan katakan orang tidak mau belajar. Nyang peunteng meunoe, kubang beuhi kubang, bék hi waterboom. Kubeue hai teuoh meulangoe lam waterboom, waterboom nyan keu ureuëng. Kiban hi kubang lagée kubang, nyoe keuh lagée nyoe. Hana meucéh-meucéh that. Meunyoe teungku kubang, ureuëng jak beuet kubeue. Kubeue barô ék keumubang, beunyoe kubang. Pajan keumubang kubeue, até peureulée, dah hana pat arahkan. Na kubang itu ban tapeugét, na kubeue jak-jak bak jalan, keumubang, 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 tapeugét, hai jak, hana peureulée lom. Nyang nan kubeue keumubang, meunyoe na kubeue hai tem keumubang, nyan kon kubeue, leumo. Leumo hana keumubang. Artinya, ureuëng Islam geutem jak beuet. Seulama teungku geutem seumeubeuet. Dan geupeubeuet nyan nyang seusuai ngon ureuëng jak beuet. I kubeue keumubang pat nyang mangat. Na neutam na rabé kubeue na ilong na. Ilong beurajih teumayak-mayak long i gampông, buet rabé kubeue. Lôn peurati keududoe tika lôn rumpok bahasa nyan, lôn peurati nyoe memang meunan. Kubeue jih keumubang bak-bak thot. Nyang cukup sakét até teuh, até ibeudôh bak kubang, itoh iek, itoh ék, barô ijak. Nyang igitha bak ibeudôh bak kubang, ireutiek idroe dua goe tho. Idong ngon göt paih, itoh iek, itoh ék, nyan keuh bai éh nyan. Keupeue itoh iek, itoh ék, keu itanda, até iriwang ngon treuk, ijak com iek droe. Ka meunan si geutanyoe nyoe teuka keumubang-keumubang, meuhampai kursi hana jadeh duek. Meuhana paih meja, oh, ma teulat, keu hampai paleng, nyang mangat inan. Nyan hana tatoh iek, hana tatoh ék, meunyo pih tatoh iek, tatoh ék, nyan ka hi beukubeue bibi. Ha, arti jih tanyoe pat nyang mangat. Maka udeb nyoe kan santai. Ha, tarilek mantong. Ha, udeb lam donya siat. Maka teutangieng ureuëng jak beuet uroe nyoe, salut. Ha, lôn kalon daripada pergerakan inoe phon. Dan neupeugah geutanyoe phon peugét beuet di keudè kupi, memang Banda Aceh nyang lôn teupeue lôn nyoe phon. Meunyo di Langsa na nyang leubeh awai, lôn kalon i Langsa watée nyan udeb, peue pasai inoe han udeb. Nyoe ka meunular beuet bak keudè kupi. Artinya nyoe ka na keudè-keudè laén. Meunan si SPBU, bak SPBU pih ka udeb. Bacut-bacut, teumasok lagée di Teupin Punti, ka lheueh peumbukaan. Hana teubayang dubnan ureuëng, han sép kursi. Sibok panitia, bak geukira hana ureuëng, lam ujeuen jadeh jak. Ini berarti Islam nyang udeb-udeb laju, nyang reuloh-reuloh laju. Bék tapike lé geutanyoe hana lé ureuëng nyang cinta keupada agama. Banyak, cuman caranya bagaimana. Ya, nyoe geutanyoe para peujuang-peujuang agama. Tugaih tanyoe jak beuet. Nyang keujeuet ilôn lôn peugah, tanyoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet. Lawét nyoe, artinya ilôn lôn peugah bak ngon-ngon nyang sadub umu ngon lôn. Jadi tapeubeuet meunurot ureuëng jak beuet. Tugaih tanyoe seumeubeuet, seumayang bèk yue-yue. Kalau tayue seumayang nyan ipeugah jak beuet keudeh teuh. Nah, bèk yue-yue phai doa seumayang, bèk yue baca-baca kunut. Kok habéh-habéh ndreuk. Pakon hana geuseumayang ureuëng, hana geuteupeue putra seumayang nyan. Pakon han ék taseumayang? Karena kejahatan itu masih banyak. Cara menghapus kejahatan dengan cara mencari ilmu. Al-jahlu ra'sul khabisa. Dari kebodohanlah akhirnya timbul kejahatan. Awal mula kejahatan dimulai disebabkan oleh kebodohan. Meunyoe ka gadôh bangai, ka gadôh keuawaman, awam geutanyoe ka gadôh rasa bodoh geutanyoe, ka galak keu iéleumé, nyan ék keudroe bak tapeubuet. Maka geutanyoe berterima kasih kepada gurée-gurée geutanyoe nyang ka geupeubeuet geutanyoe. Termasuk ayah di Jeunieb. Ayah na putôh nyang pat. Na Tubul Kaini. Óh lheueh nyan na gurée geutanyoe Teungku Muzakir. Lé ureuëng nyoe ka lhée-lhée goe sapo seumeubeuet malam lasa. Ilôn nyoe barô trok. Maka lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk meuáh, kon hana lôn jak, kareuna kiban watée taprogram peugét beuet tieb malam Seulasa, meunentang ngon acara gob nyang ka leubeh awai tameujanji. Tapi insya Allah, untuk ke depan, taci, UBB, ék tapeulaku. GKU nyoe meusti bangkit. Gerakan Kemaslahatan Umat nyang lôn tawarkan bak ngon ramé-ramé malam pertemuan pertama, kita memberi santunan satu sak beras, saboh limpéng boh manok, meunyoe na péng 50 ribée, saka sikilo, minyeuk makan sikilo. Sibuleuen sigoe lôn tawar. Paléng-paléng pakét jih 300 ribée lah. Taci meuripée-ripée péng siribée-siribée sapo. Ngon-ngon nyang jak jieb ie. Meunyoe jeuet tapeukaru, tapeukaru. Hai bék tabalek lé jeuet. Hai meusibalek 3 ribée, balek 5 ribée. Bék tabalek lé jeuet. Keupeue teuma pakon hana balek lé? Nyoe keu seudeukah GKU buleuen ukeue. Untuk tajok breueh keu ureuëng gasien. Nyang geukheun jeuet tacok, nyang geukheun bék, uma droe keuh hana péng laén, tapulang. Bahkan meunyoe mungken, nyang ka lheueh tapeusapat nyoe tajok gobnyan sabai nyang bah hana péng laén. Tasantong nyoe gobnyan phon. Sama hana meucé. Nyang peunteng jujur. Nyang bék hana-hana mangat. Sabai nyang umat Nabi Muhammad tadi. Tasantong nyoe gobnyan ureuëng nyan. Padum ka meurumpok jok juga nyang ilée. Hai sayang keu ngon. Memberi rasa nyaman, memberi rasa senang kepada orang lain itu jalan menuju dalam syurga. Meunan neupeugah lé Rasulullah. Lôn hana teubayang, lôn hana teujalok lôn. Akhirnya berjalan kon sigoe Jumaat sigoe. Tiep uroe rupa jih. Siuroe saboh sak breueh, saboh sak boh manok, saboh limpéng, saka sikilo, minyeuk makan, bahkan kadang-kadang na tamah péng lom. Nyang inti nyang taneuk peugét nyoe lagée tanyoe. Lôn puta-puta, lôn jak uroe-uroe malam, sampai ka meunoe macam hi teuh uroe nyoe. Karena sakitnya, pedihnya kehidupan para yatim, piatu, fakir miskin nyang na di dalam nanggroe. Karena prihatin. Karena prihatin, kon lôn peugah droe lôn kon akai. Ilôn pih meunoe-meunoe lôn pakat peubuet lawét-lawét nyoe lagée nyoe, lheueh lôn nyang aneuk yatim hidayah lôn. Ha, lôn kalon aneuk miet nyoe di Rohul Mudi, akhirnya saya keluar daripada sarang persembunyian, nyan lôn woe Rohul Mudi ka lôn peugét guha, lôn hana kuteubiet lé. Meunan lôn peugah tibang ban lôn woe. Teutapi watée lôn kalon aneuk miet trok sidroe-droe sapat deungon keuhidupan nyang sangat-sangat miris dan menyayat hati, akhirnya lôn cok keusimpulan, salah meunyoe memang hana lôn teubiet lé. Lôn ajak masyarakat nyang na di Aceh, bahkan ho nyang lôn jak, baik di Aceh ataupun u luwa Aceh tateubiet, lôn teutap nyang lôn ajak, lôn piléh jalur mari berbagi cerita, berbagi kasih sayang dengan orang-orang yang hidup di bawah. Berarti itu kehinaan nyang geujok lé Allah. Di saat péng geutanyoe hana berguna kepada ureuëng-ureuëng nyang geuyue peuguna lé Allah, hai tueng lé ureuëng, maka itu kehinaan yang engkau rasakan di dunia. Mereka tidak butuh. Nyoe seulama tacibi. Ha, makanya seulama tabeuet-beuet nyoe. Ha, seulama tabeuet-beuet lawét nyoe. Tanyoe hana tathèe ka lheueh tapeugöt dayah bacut-bacut. Artinya na celengan amal, ubé-bé mampu ka tapeulaku bacut-bacut. Dan sebahagian daripada saboh gampông, sikilo, berarti siôn, saboh duson. 3 minggu, 15 droe. Teuma nanggroe hayeue that. Peugah nanggroe meunoe, nanggroe meudéh, ka pulan, ka pulen, nanggroe peue ma ureueng pungo adalah. Hana teumpat duek, pancuri hana gadôh-gadôh. Mereka bukan kepingin mencuri, mereka tidak senang. Ureueng kapoh babeh, beumaté keudéh. Na tapareksa teuh pakon jih ceumeucue. Na tajak trok u rumoh wéh. Kadang padum droe ureueng ka deuk, ka itôh ék putéh. Lagèe-lagèe nyoe mak meugang ikeue, kadang utang ipakibat, ka lheueh ilakèe bak ureueng nyoe, bak ureueng jéh hana soe bi. Akhirnya timbul kejahatan di dalam hati. Kan hana, Teungku, ureueng, hana ureueng lam donya nyoe nyang galak tamong nuraka, hana. Sabab mantong na iman geuh. Ka keunong paleuet ka Allah. Meuleumpah ulok nyan su ureueng su nyan. Janganlah menghakimi orang lain. Tak lama setelah itu Allah akan membalaskan kepada keluargamu. Kon karma, Teungku. Allah Taala akan neubalah kehidupan di dunia lagèe asoe donya, lagèe kheun donya. Maka meunyoe uroe nyoe geutanyoe hana hadir untuk mengayomi kehidupan mereka, jangan salahkan mereka di saat berbuat jahat. Meusé teukeudi jih ka ipiep lem, lôn kalon aneuk miet dayah nyang ka pajoh-pajoh lem jab kaméng. Pakon ipajoh peue hana makanan laén, terpengaruh. Ha, bak téh-téh kon leubuet rusak. Nyan meunyoe teukeudi jih singoh gadôh akai, iseumupo. Watèe ipoh soe itumai. Itot rumoh droe, watèe lheueh itot rumoh droe, ka abéh rumoh droe, itot rumoh keuchik teuma. Ya teutap rumoh keuchik itot phon. Ipabéh mandum taneuk poh ureueng pungo. Nyoe soe salah. Makanya ilôn sabe lôn peugah. Kaseb geutanyoe udeb lam rantau. Bèk lé taundang ureueng laén untuk nyang meurantau. Adoe-adoe tanyoe nyang i gampông nyang mantong yatim ubit-ubit. Usahakan awak nyoe bèk lé iteubiet dalam gampông. Geutanyoe ka hana seulamat, ka geutanyoe lagèe nyoe. Bahkan ramé di antara geutanyoe nyoe rata-rata ureueng jak beuet-beuet di gampông beureukat. Tanyoe na tajak beuet lah hidayah di gampông. Jiôh ngon toe na tajak siat teupok. Man dudoe, pakon hana jadeh tajak beuet lé karena persoalan kehidupan. Lôn sendiri pernah merasakan ata nyan. Di saat ayah lôn meuninggai, ayah lôn geuwoe bak Allah, geukeubah adék nyang yatim-yatim, lôn sendiri telah mengambil kesimpulan, lôn hana lôn balek lé u dayah watèe nyan. Pakon? Karena hana biaya. Tetapi karena na dukungan ngon, karena geuancam lé gurèe-gurèe, mi hana kajak lé, berarti kah hana kukira keu aneuk. Dengan penuh kekecewaan batin pribadi lôn aneuk miet bak watèe nyan, hana lôn tu'oh cok sikap. Lôn ikot keinginan gurèe. Beuet ngon kitab fotokopi, i dayah deuk-deuk troe. Adék lôn dalam keadaan yatim ilakèe balek u dayah. Tetapi, "Wa man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Allah telah geumeujanji, Allah ka geumeujanji dalam Al-Quran, "Wa man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Siapa yang komitmen dengan menjalani perintah Allah, maka yakinkanlah Allah berjanji dengan geutanyoe, "Lanahdiyanna subulana." Allah akan memudahkan segala urusan. Nyoe tanyoe bak taék-ék beuet nyoe, alhamdulillah timoh persaudaraan nyang gèt. Mie ka meusyahara-meusyahara biet-biet syahara meutuah. Nyoe tanyoe nyoe ka jeuet keu saboh ma saboh yah ngon geutanyoe. Andai kata na keuluwarga droen nyang meuninggai i gampông, taneuk jak mandum keudeh jiôh kadang hana mungken. Sabab tanyoe na keugiatan maséng-maséng, na i Banda Aceh, na nyang meukat, na nyang kuliah, na nyang memang beukeureuja bak teumpat-teumpat nyang ka tapiléh tanyoe nyan teumpat tanyoe useuha, tapeutheun udeb inoe lam donya. Tapi meunyoe na keuluwarga droen nyang meuninggai i gampông, teuh meuseu, meuninggai ma, meuninggai yah, neutulông bi thèe bak kamoe. Nek droeneuh meuninggai, neubi thèe bak kamoe. Keupeue? 'Oh watèe malam beuet, malam Selasa. Meunyoe han trok tajak keudeh u teumpat droen, kadang droeneuh jiôh. Pat Aceh Selatan gampông neuh. Bak tajak inoe siuroe simalam. Sedangkan tanyoe ureuëng keureuja-keureuja bak gob dua hana mungken, karena na amanah. Maka, untuk tasumbangkan rasa persaudaraan, tameudoa keupada keuluwarga droen dan keu droen beutabah geubri lé Allah, maka ié kupi nanggroe nyoe, bak kupi nanggroe nyoe geutanyoe tacok teumpat. Neulapor bak panitia beuet. Neulapor nan neuh. Nyang ka jeuet payah lapor, bunoe na neupeugah bak lôn. Nyang gohlom na dalam grup, maka eunteuk geujok keureutah, neutunyok jaroe nyang gohlom na nan. Tapi meunyo ka na tamong dalam grup, ha, ka na nan droeneuh, nyoe bék lé neutunyok, karena double-double peunoh lom. Keupeue kamoe peugét grup nyan? Supaya ada berita yang terinput. Droeneuh na peureulée doa meuseu. Ayah na brat sakét di gampông, peureulée doa bék. Nyoe ka tameusapat inoe. Geupeurumpok tanyoe lé Allah dengan orang-orang yang bisa kita jadikan saudara dunia wal akhirat. Neulapor putra masalah droen. Bak soe neupeugah? Bak keutua beuet. Lé keutua geupeugah bak gurée, neutuléh nan keuluwarga droen. Insya Allah, lheueh beuet ka samadiyah meudua lhée goe trok, geulantoe tajak keudeh u gampông. Meunyo ka meusyara-meusyara biet-biet, meunyo ka meungon-meungon biet-biet, bék meungon siteungoh-siteungoh, bék meungon bak keudè kupi tok. Meunyo ka meungon sampoe ngon maté tanyoe tameungon. Kiban cara meungon sampoe ngon maté? Soe nyang awai woe bak Allah, maka berdoalah kepada orang yang telah pulang. Rasa persaudaraan akan tetap terbina dengan tameudoa keu ureuëng ka hana lé. Sampoe uroe kiamat tanyoe beujeuet keu ngon. Kiban cara tameungon bak uroe kiamat nyan, tameungon ngon uroe kiamat kiban cara? Kita saling membela di hadapan Allah. Bék i donya geutanyoe tameusyara, uroe kiamat ka jeuet keu musoh. Peue sabab? Karena hana selesai persoalan dunia antara sahabat dengan sahabat. Maka, dalam kesempatan yang sangat singkat nyoe, nyoe tanyoe beuet malam nyoe, siat ilôn lôn jak, meunyoe bak reuncana ideh i gampông bunoe jak, tanyong lé ureuëng nyoe, "Ék neujak Ma Bia?" Tajak tasantun awak nyoe mantong. Lheueh tasantun awak nyoe, tasamadiyah bacut, óh lheueh nyan tabeudôh talakée idin. Óh lheueh nyan tanyoe, ya woe lôn peugah. Meuhai ék taduek lé talakée idin laju. Óh lheueh nyan sira tameudoa. Meudoa peunutôp beuet. Tameudoa bak Allah Taala, meunyoe teukeudi tatôb malam nyoe, lheueh puasa eunteuk, beu ék tasambong lom. Ataupun lam puasa meunyoe pakat, tabeuet lagée biasa. Bahkan nyoe kupi nanggroe nyoe ka jeuet keu dayah sang, hai kana beuet tiep malam. Teubalek jih. Man nyang gura, awai trok gura ya sabe ngon murit. Tho lapor bak droe Nabi, na cuma ku ilôn. Ha, na kukubah CCTV nyoe. Ha. Daripada taduek-duek bak teumpat laén, tabeudôh tajak poh 10 ataupun poh teungoh 11 tajak. Taduek inan ya teuk. Meunyoe ka roh dalam daftar ék beuet, nyang kupi jeuet cok Buya Hawa. Kan taminta kupi free. Artinya lé ureuëng keuneuk meuseudeukah. Dan ilôn lôn tanyong bak Awang Nanda. Hai, idroen teulama neupeupré-peupré kupi, na papa neuka? Han ngu. Hana ceurita gasien ureuëng meuseudeukah keu ureuëng jak beuet. Karena gandaan pahala luar biasa. Nabi neupeugah, "Man tasaddaqa ala talibil ilmi ka'an bana Ka'bata sab'ina maratan." Siapa saja yang bersedekah seteguk air bagi orang menuntut ilmu agama, maka ketahuilah engkau bagaikan telah merehab Ka'bah sebanyak 70 kali. Saboh tugok tabi ié keu ureuëng ék beuet. Na ureuëng teungoh geuék beuet, teungoh geujak beuet, grah geuh. Nyang na keukuatan lé geutanyoe, ié saboh glah, ataupun saboh tugok, nyoe pat teungku na ié bak lôn. Na simak aju kitab na ié pat bak lôn. Nyan nilai seudeukah tanyoe saboh tugok ié putéh lagée tarehab Ka'bah 70 goe. Leubeh péng teuh uroe nyoe taneuk jak rehab Ka'bah, han teurimong lé peumeurintah Arab Saudi. Paleng-paleng direhab, ija Ka'bah nyan digantoe, kiswah nyan nyang digantoe. Tapi, untuk jak rehab beuton hana idin lé. Na péng teuh taneuk jak bloe ija nyan sigoe lé geutanyoe. Adak pi Aceh Saramoe Meukah. Hai tueng siadak péng geutanyoe. Teukeudi tanyoe kaya tapeugah droe tajak dari Aceh, kabi lôn gantoe sigoe ija Ka'bah kali nyoe. Nyang ija nyan igantoe sithon sigoe. Sutra asli, sutra Yamani geupeugah. Meuhai, karena hana ija sutra lagée nyang sama ngon nyan. Na péng han ibi gantoe, peumeurintah Arab Saudi gantoe keudroe teupeue le pahala. Man kiban cara tanyoe ka meuseudeukah lé awak nyoe, kiban cara tanyoe tameuseudeukah keu awak nyan. Ureueng nyan geumeuseudeukah ié, tanyoe tameuseudeukah péng. Kon tabloe ié, ié sekali geupeugah, seudeukah. Mai tanyoe cok péng peuduek lam glah. Ho tamé péng nyan, na aneuk yatim nyang payah tajaga nyan. Na dayah nyang teungoh geupeugöt, na ureueng gasien nyang peureulèe breueh. Maka keukuatan nyoe tanpa tapatok-patok, ubé-bé na mudah, peuduek. Ho seupakat geutanyoe. Insya Allah, Aceh akan kembali bangkit. Islam akan jaya seperti pada masa-masa awal. Kuat Islam tempo dulu bukan karena orang Islam mau berperang, tidak. Cukup le ureueng kafé tamong Islam gara-gara akhlak Nabi, gara-gara akhlak para sahabat. Hanya beberapa negara yang diperangi oleh Rasulullah, tapi kebanyakan orang itu masuk Islam karena melihat kekuatan sosial yang na bak Islam luar biasa. Sampai geuatô dalam Al-Quran, jakeuet geuyue jok keupada mualaf, geuyue jok keu ureueng nyang beutôi-beutôi gasien, beutôi-beutôi miskin. Aqimi shalah, wa'tu zakah. Kalau kamu telah melakukan salat, tugasmu yang kedua adalah membayar zakat. Lam Quran ka meunan geutuléh. Lheueh seumayang, jakeuet. Kon lheueh seumayang puasa keu. Na meudeh geutuléh lam Quran. Soe peunteng meuseudeukah ngon puasa? Sama-sama peunteng. Tapi meunyoe berbicara kekuatan setelah salat, maka uanglah jawabannya. Tanyoe taneuk seumayang, meunyoe lheueh seumayang, boh jakeuet. Hana geuyue puasa, hana geuyue jak haji. Maka nyoe ka tatamong tanyoe dalam bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan segala macam balasan yang sangat sempurna geubri lé Allah. Semoga geutanyoe mampu tasambot Ramadan dengan sebenar-benar sambutan. Lôn jak keunoe malam nyoe nyang jak lakée doa bak ureueng droen. Beu-ék lôn sambot Ramadan lagée neuyue lé Allah seumampu lôn. Meunan cit lôn, lôn doa keu ureueng droen, lôn pakat awak nyoe idéh dayah nyang hana ituho woe, kareuna hana rumoh. Paih jai keu aneuk miet i dayah aneuk yatim-yatim nyang hana rumoh. Teuh-teuh nyak na kawoe gampông, peugah bak aneuk manyak nyan teuh lôn woe. Nyak, kameudoa keu ureueng nyoe idéh. Keu abang-abang tanyoe nyang na i Banda Aceh nyang hana geuwoe u gampông, beu-ék geumeuteraweh, bék neuwét-wét teungku. Nyoe ka neujak beuet, neujak beuet ka neutem teuraweh beuneujak. Sabab di antara memuliakan Ramadan, inti Ramadan berpuasa pada siang hari dan salat taraweh pada waktu malam. Nyan sikureueng-kureueng memuliakan buleuen Ramadan. Mantong óh watée uroe, han tameuteraweh bak watée malam, nyan cacat dalam penerimaan. Itu pelecehan namanya. Kita orang Islam, kita Muslim, kita beriman, kita tahu Ramadan bulan yang neugandakan pahala balasan oleh Allah. Laén treuk bak teuraweh neujak. Meunyo na teuraweh nyang saboh rakaat teungoh, geukeunong meutamong-tamong ureueng. Neujak bak teuraweh nyang geuseumayang teuraweh normal. Artinya na geubaca doa iftitah. Bék meuawai-awai rukuk. Ladôm awai keu makmum ngon Teungku Imum, ha, droe peugah pih. Nyan na Teungku Imum meulek geubaca ayat bacut, nyan tatanda Teungku Imum nyan. Pat nyang geuseumayang, gobnyan hana jak lé keunan. Ureueng, bék ka jak, bék ka iteudeh, musibah. Hana jeuet keu buah, hana reupok jak tahu. Kiban di tanyoe galak taseumayang nyang bagah lheueh. Meunyoe bagah lheueh bék taseumayang, pakon brok akai geutanyoe. Musi'i salah. Orang merubah tata cara sembahyang, paling kureueng ka hana tabaca ayat. Tapeugleh, meunyoe pakat, artinya beunormal. Peugah bak Teungku Imum ataupun geutanyoe na gurée sajan na ureueng pesantren, taseumayanglah taraweh beunormal. Ngon ék taseumayang taraweh normal, buka puasa bék salah. Bék puéh meukat ateueh meja gob, meja-meja na meujeuet geutanyoe. Meunyoe tangieng tiplak maja ijo, sang-sang nyan-nyan agar-agar bak mata teuh. Nyang bulo keuh. Keu masalah bloe. Tapi watée buka puasa bék neupajoh putra yue. Nyan salah, nyan hai tameuteraweh aju. Beutôi tapuasa uroe, insya Allah beutarek that uroe, ék tameuteraweh malam. Tameutraweh malam nyoe sempurna, insya Allah puasa singoh aman. Ka soe mantong nyang tem puasa Ramadan, artinya puasa nyang beutôi. Kiban puasa nyang beutôi? Dari sawoe tanyoe ka tapeubeutôi. Kiban sawoe nyang beutôi? Sawoe nyang beutôi, geuyue pajoh bu sawoe 15 minét paleng kureueng sigohlom diazan suboh. Oi ka. Hana rôh ka. Alon trok watèe teumanyong. Nyoe hai, jika ibu. Jadi, nyang hék Teungku kon puasa, jaga puasa nyang hék. Nabi neukait, "Man sama Ramadana, man sama Ramadana." Siapa saja yang mau berpuasa. Memang ramé ureuëng tem puasa. Nyang hék nan leubeh sama teuh. Mudah, tapi menjaga salat sesuai dengan perintah, itu yang susah. Pakon susah? Innaha lakabiratun. Salat bukan perkara mudah. Buktinya, le geutanyoe sembahyang bolong-bolong. Alasan beu sagai. Pakon hana kaseumbahyang kah? Pane droe kuluweue kuto. Berarti dari ban lahé meu'ie, sampai ngon lahat kana aneuk miet mantong meu'ie, hana gleh-gleh. Alasan kuto luweue. Nyan alasan. Innaha lakabiratun, salat tidak mudah. Rayeuk buet seumayang tu. Ubena ukuran rayeuk, Nabi Ibrahim, doa Nabi Ibrahim tentang sembahyang, geumohon bak Allah. Kana lam Quran, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng jaga seumayang. Nabi Ibrahim lakée. "Wa min dzurriyyati," ya Allah, neupuroh aneuëk-aneuëk lôn beuitem seumayang. "Wa taqabbal du'a," neutueng lôn, ya Allah, dan keuluwarga lôn ureuëng nyang neuteurimong doa. Hina that lôn, ya Allah, meunyoe até lôn meulakée bak Droen hana teurimong doa lôn. Hina that keuluwarga lôn, ya Allah, meunyoe óh watée geumeudoa, geumeulakée bak Droen hana jok, ya Allah. Innaha lakabiratun, salat itu besar. Yang besar apa? Aturannya. Pakon rayeuk seumayang? Karena balasan seumayang luar biasa rayeuk. Etna rayeuk seumayang, kita memulainya dengan Allahu Akbar. Tiada yang lebih besar kecuali Allah. Artinya semuanya milik Allah. Allah yang kabir, mutakabbir. Maka tanyoe tabeudôh tajak seumbahyang. Keupeue tajak seumbahyang? Supaya tidak ada nampak sifat sombong bak geutanyoe. Seumbahyang ka tatem, nyang ka jeuet seulama lam buleuen Ramadhan nyoe, inan ju tatueng keulai. Bék tinggai-tinggai seumayang. Tacok watée keu takada seumayang. Mamia-bia hana kujak bak tarawéh. Kukada seumayang mantong jeuet, jeuet. Kada seumayang wajéb, tarawéh sunat. Tapi tarawéh adak sunat, nilai jih meumuliakan Ramadhan. Keu geulantoe tajak tarawéh, takada seumayang mantong. Takada suboh meu-20 rakaat. Ék meurumpok pahala lagée tameutarawéh? Han. Tarawéh-tarawéh jih, karena nyan peurintah, sunnah yang tidak bisa ditukar dengan yang lain. Jak bak tarawéh, nyan inan tamulai phon, baca beubeutôi beutrok bak até. Meunyoe teukeudi gohlom jeuet, até peulajari dalam dua lhée uroe nyoe. Kan cukôp hayeue teungku doa seumayang nyan. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itulah iktiraf yang sebenarnya. Nyan tafakur. Coba perhatikan siapa kita. Makanya Nabi neupeugah, "Man arafa nafsahu arafa rabbahu." Orang yang kenal diri, maka dia kenal Allah. Bagaimana maksudnya? Kamu itu makhluk Allah. Allah telah menciptakan kamu. Allah Tuhan, kamu itu makhluk. "Man arafa nafsahu arafa rabbahu." Siapa yang telah mengenal Allah, maka dia tahu sangat dia ini, kamu itu adalah hamba Allah. Artinya, yang memerintahkan bak geutanyoe untuk lawan Allah nan soe? Nafsu geutanyoe. Nyang ka jeuet Nabi neupeugah, "Asyaddu a'daakum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah nafsumu. "Man arafa nafsahu, arafa rabbahu." Kalau kamu telah kenal nafsu, maka kamu kenal Allah. Bagaimana nafsu? Bagaimana yang dikatakan Allah? Bagaimana yang dikatakan dengan nafsu? Nafsu selalu saja mengajak pada kejahatan, sedangkan Allah merindukan kamu berada dalam kebaikan. Ramadan juga sebagai jawabannya. Buleuen Ramadan, buleuen lawan nafsu. Nyang ka jeuet bèk salah buka puasa lagèe tapeugah bunoe. Bèk tanyoe tateubiet u peukan, dan tateubiet u keudè, jak mita makanan buka puasa, sabab na pèng sajan, peue jak meukat lom. Eh, mangat. Meunyoe poh 3 anggô, tumpo mangat. Meunyoe poh 3. Tumpo baroe, lumak bak babah. Nyan perasaan. Até buka puasa, biasakan buka puasa dengan sesuatu yang manis itu cukup. Tapi beubeutôi. Ngon ié saka, ié putéh mantong bacut ataupun jeuet cok saka saboh sendok. Tamu aju ka jeuet nyan meuhana aneuk kurma. Insya Allah lelahmu akan hilang. Karena yang dibutuhkan di tubuh tanyoe adalah zat yang ada manisnya. Nyan insya Allah Taala ka meutenaga balek geutanyoe. Meunyoe beu-o neupajoh bu beungoh, neumuek saka meusaboh reugam, insya Allah Taala sampoe cot uroe troe na mantong. Cit teh singoh beungoh. Hana patéh neng bak dokto. Pakon maméh nyan sesuatu yang memberi tenaga bagi kita. Ha, jadi buka puasa ngon ata nyang maméh. Ma makanan ka lheueh kubloe bunoe ho kumé, meuseudeukah keu gob. Ma gob ka lheueh meuseudeukah, ka lheueh bloe sit ho iba, meuseudeukah keu ureueng laén lah. Geubri pahala geutanyoe lé Allah. Tameuseudeukah makanan keu ureueng buka puasa, nyan geubri pahala. Buka puasa beubeutôi, watèe beubeutôi, bèk ma awai buka. Mang geupeugah biya geupawai buka. Takhé sahu awai buka, beutôi-beutôi takhé, lheueh suboh jih. Telah tak baju sahu kok, sunat mentakhirkan sahur. Ha? Wa akhiru sahur. Takhirkan sahurmu. Tinggai tanyoe bit teulat, ibleuet mata uroe, teubiet mata uroe baru pajoh. Óh lheueh nyan takjil buka, poh 6. Ha, ngat hi pahala. Bèk, buka puasa jih ngon ibleuet mata uroe. Kon ngon su surne. Nyang ngon su surne trok mata bulan buka sit. Nyang ijak ambulan cot uroe musu, nyang buka lé nyan. Eh, ka kai musu, buka. Ha, that treuk ka gadôh kon, beuji buka puasa ngon ilop mata uroe. Kalon mata uroe ka ilop, buka. Meunyoe ka ilop, gohlom ilop mata uroe, adak poh 8 malam hana buka. Pakon, gohlom trok syarat. Mang geupeugah geuyue buka puasa watèe azan maghrib, bang tuléh. Nyang meutuléh buka puasa watèe ghurubi syamsi, lop mata uroe. Sempurna terbenam matahari, maka berbukalah. Teukeudi tapeugah sidroe ku adak ka ilop nyang buka, teuhah keudroe. Na ureueng geupeugah, hana kubuka bah meunan keudéh, beukumah keudéh puasa nyan. Nyan kon puasa kumah, geutanyoe klo teuh. Ha, ka trok watèe buka, han tabuka sit. Geuyue buka puasa watèe ilop mata uroe, cara buka beubeutôi. Lôn ulang lom, buka beubeutôi. Meunyoe salah tabuka, nafsu geutanyoe teuga balek. 12 jeuem tailanya nafsu. Masa watèe ka trok watèe buka, tanyoe kalah keumbali. Nang ka jeuet hana gèt-gèt teuh. Até lheueh uroe raya tanyoe woe bak akai sigohlom puasa lom. Hana meuhi ka lheueh tapuasa sibuleuen. Makanya karena ureueng peugah perbandingan, berpuasalah kamu bagaikan ulat yang menjalani puasa. Setelah dia berpuasa sekian lama, akhirnya dia itu jadi kumbang yang sangat indah warnanya. Nah, jangan engkau berpuasa seperti ular. Setelah dia menjalani puasa sekian lama, tetapi dia keluar setelah berpuasa, dia makin serakah. Makanannya makin besar daripada sebelumnya. Uleue lhan, lheueh iuet aneuk leumo, nyan han ijak saho. Tapusu han iplueng. Ithom lé, han ijak, pakon aneuk leumo lam meudan. Jadi, tanyoe teuh buka puasa, bèk lagèe uleue droe. Teucrueb ateueh ranjang. Hai dong. Lagèe uleue lham lé ingon leumo. Ha, lagèe meuruwa ulu. Meuingkih-ingkih bak tajak. Nyan iék ju mamang ku, sabab meunoe geuba lé ureueng jameun. Meunyoe bit lewat droe, iék asap ék u kudok seungeut ju. Ka jeuet pajoh makanan jeuet le-le that. Jadi haba ureueng jameun, bèk le that kamoe peue nyan iék asap ék u kudok teungeut keuh. Memang tanyoe asai ka droe teuka seungeut. Nyan tabiat. Pakon ruang oksigen hana lé normal. Ha, jadi han daha ka itôb lé umpeuet. Ha, makiban cit buka puasa biasa mantong. Lagèe biasa ju. Insya Allah Taala lheueh puasa singoh ka lagak warna tanyoe. Lagèe bambang, warna-warni. Nyan sama-sama ka luet. Uleue lheueh pajoh eumpeuen ya éh, lé ulat lheueh pajoh eumpeuen éh. Dudoe timoh sayeuep ipe. Lé uleue teutap bak thoi jih. Payah jak ngon pruet lom gohlom jeuet pe. Eumpeuen meutamah raya. Meunyoe baroesa teuh ka luet baroesa iôn aneuk leumo, teuh puasa ukeue, mai. Jadi tanyoe karakter hana beurubah, maka puasa nyoe geuyue didik jiwa. Keupeue tujuan? La'allakum tattaqun. Moga kamu menjadi penakut kepada Allah. Hadirkan rasa takut kepada Allah, itulah rezeki terbaik. Meukiban cara ngat na rasa takut nyan, ngon tajak beuet. Wa may yattaqillah, mantong kalimat nyan di, ureueng takwa keu Allah, geubantu donya akhirat lé Allah. Rezeki geupeumudah. Kiban cara ngat iya keu Allah, Nabi geupeugah, ka beuet. Sawa lé ureueng takwa nyan, man tafaqahu fi dinillah, ureueng tem jak beuet. Puasa kita mengkombinasi ilmu dengan amal. Maka puasa leungkap. Sembahyang nyan pelajaran bagi geutanyoe. Lam seumayang tapeugah, "Inna sholati wa nusuki." Meunyoe ka beutôi seumayang nyan gadôh kriet. Seumayang na geutanyoe. Tuboh jamaah lom, dilewat celeng teungoh. Nyan hireuen teuh. Ha? Ha, lam doa seumayang tapeugah, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepadamu, ya Allah. Engkau adalah Tuhan yang telah menciptakan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Hanifa, aku menyembah diriku, dirimu, ya Allah, dengan segenap jiwa dan ragaku, hanifa, tanpa paksaan, ya Allah. Wa ana minal musyrikin, aku ini tidak bersekutu kepadamu, ya Allah. Inna salati, salatku, ibadahku, hidupku, matiku hanya kepadamu, ya Allah. Nyan tapeugah lam seumayang. Até lewat celeng, pura-pura hana teupeue. Ha, meuseudeukah jimon, tapi péng lam luweue, piléh. Droe paléng na buet laén, kulum-lum ureueng keudroe. Ha, nyang geuculok jaroe langkeh, nyang gagah keudeh bak geuculok. Jadi trok keunoe langkeh mét-mét jaroe. Nyan putra mét-mét nyan, teungoh geubileuk, teungoh geupeurasa ngon aneuk jaroe, nyan trok bak até ngon peurasaan. Mam nyang teukeudi kon deungon até nyan han deuh cit, langkeh pane deuh kon, payah ngieng ngon nyoe, meunyo ngon mata teuka han deuh. Jadi, geupeutreun peurasaan até bak ujong jaroe. Geumat treuk ulée péng. Geumat, geumat. Toh nyang lumiek, nyang keuh nyan nyang geusuet. Nyang ka teuntée péng lumiek, meunyo kon ôn 2000, ôn 1000. Meunyo ôn reutôh ribée, beuka tuha kreueh. Nyan bai péng meutuwah nyan. Meunyo raya lumbôi, beubuluh kreueh. Ceukang di. Jadi bék meunan lah, seumayang na. Jimat teuh, nyan beurarti seumbahyang nyang tanyoe peubuet gohlom diubah karakter nafsu tanyoe. Nyang keujeuet geujok puasa lom, taseumbahyang ka lheueh, gohlom béreh, tanyoe gohlom tawadhu, tanyoe gohlom khusyuk, tanyoe gohlom ikhlas, geutamah ngon buleuen Ramadhan. Berpuasalah. Wa aqamahu. Orang yang mau berpuasa Ramadan, wa aqamahu, selanjutnya dia mau menjaga Ramadan dengan aturannya. Bék peulalée droe deungon ata nyang meukruh. Ilôn tugaih peugah, neupatéh ngon han nyang pulang bak droeneuh. Tanyoe na tajak beuet. Nyoe malam nyoe keumubang maséng-maséng. Ét-ét nyang muphom nyang keuh ét nan tapeubuet. Usahakan seulama buleuen Ramadhan, sibuleuen mantong. Ci lah, bék tapeumaté HP. HP udeb lagée biasa. Teuma bék tapeumaté, kadang-kadang tanyoe peureulée na beurita-beurita nyang payah tateupeue. Bék lalée ngon game cara meutuwah. Teukeudi han ék neubeuet Quran, neuéh mantong. Sabab na geupeugah lam hadis, "Saumus saim, naumus saim ibadah." Tidur orang berpuasa nilainya Ibadat. Tapi éh nyang nyoe ibadat, kon éh lagèe nyoe tuboh. Kon éh meurunoe meuninggai. Sabab na di éh meurunoe meuninggai, nyan hana muda-muda. Pajan mulai éh, éh lheueh saô, beudôh lheueh asa. Tanyong lé ureueng, ban ka beudôh, nyoe trép that ka éh goe, nomo saim ibadat. Na hadih lom. Ha, geupeugah lam hadih, teungeut ureueng puasa, sadup singoh kah meuratéb. Beutôi, ka lagèe éh kah. Nyan na ureueng geuéh lheueh suboh, geubeudôh lheueh asa. Luho lewat. Nyan kon éh ibadat, meurunoe meuninggai. Sabab meunoe teuh geupeugah, ha? Kiban geukheun, an-naumu kal mauti. Orang yang tidur bagaikan orang meninggal. Agak hana beudôh-beudôh. Dhoe jeuneulah-jeuneulah, bèk tamong cahya mantong uroe. Ha, nyan lheueh peuleueh lampu ngat hi malam teubi-teubi. Ha, tanyoe hana pinah-pinah gorden nan, ikat gorden. Seulama buleuen puasa, nyang mita labang bentol, lem. Ha, nyang mita labang payong peh, pakon? Tamong cahya mantong uroe, mengganggu ureueng ibadat. Nyan peunyakét. Bèk that neupeuturot. Sabab puasa nyang le pahala beuhék. Kiban cara puasa beuhék? Memang hék engkau puasa, kiban hana hék teundeuk lé. Biasa teundeuk bingkeng engkau geutanyoe. Pulang lam buleuen Ramadhan, uroe 4 tarek, ié tan, bu han, na ureueng gak peugah, "Hana tathèe uroe nyoe ka jeuet buka." Nyoe apa? Padum goe kan buka bèk tathèe. Na peugah hana hék, hana teurasa, pane neuwoe. Nyan bibi meukilat that goe. Nah, peue jak peungeut geutanyoe, sang-sang pruet geuhnyan tok nyang lagèe karét. Geutanyoe kan deuk tadi. Asai karab buka puasa ka pura-pura leumoh-leumoh droe. Duek hana peugah-peugah haba, tarik that uroe nyoe. Padahai bak lagoe yue bak triang jem dah. Bèklah menipu diri sendiri. Nyoe ka jeuet ubah. Nah, jadi buka puasa di Ramadhan nyan bèk lé gaséh. Peue keu nanggroe nyoe na ituléh syariat Islam ngon hana? Puasa nyan ata ureueng Islam. Meunyoe tanyoe ureueng Islam beutatem puasa, beutatem seumayang. Meunyoe han tatem seumayang, meusti peugah-peugah droe Islam. Karena sembahyang nyan adalah identik dengan orang Islam. Alamat ureueng Islam seumayang. Nabi ka lheueh peugah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafir dengan Islam, beda kafir dengan muslim, seumayang limong watèe. Ureueng Islam geuseumayang, kafé hana payah. Ma biya ka neukheun keudroe, hana kupeugah keudroe ni lôn. Ilôn kupeugah keudroe keu ureueng Islam nyoe. Di saat geutanyoe taneuk tinggai seumayang, cit tanyong sigoe treuk, Islam lôn peue kon? Islam. Meunyoe Islam pakon hana tem seumayang? Hai kuseumayang uroe nyoe, nyang ék peue sit? Meunyoe han ék seumayang, bèk jak jameun lam donya nyoe, bèk peugah droe hamba Tuhan. Ka hana alasan, geupaksa geutanyoe. Bèk sakat trok buleuen Ramadhan, kajak cok surat rujukan rumoh sakét. Nyoe hana lé jika anggu, raja. Lé geupeugah lé apa karya ureueng. Kana geupeugah lé apa, peue jika lom, soe keuneuk peutih nyan. Meunyoe peugah droe sakét mah, beuna keumuliaan lam leumbèe. Teukeudi han ék puasa nyang keumuliaan beuna, meunyoe teueng lé ureueng na keupuasa goe, pane na bangkua bak raja nyan. Nampak keumuliaan geujok. Nyoe teuka sakét pruet teuka jutôt lom. Bèklah sulet teuh brat-brat that. Kon keu gob nyang keudroe teuh. Puasa beuna, traweh beudeb. Meunyoe ka neupré simalam, ilakèe lom. Traweh malam nyoe untuk puasa singoh. Traweh singoh, traweh malam singoh, nyan untuk ék tapuasa lusa. Beutôi tapuasa lusa, meutamah teuga meuteraweh malam ukeue. Target geutanyoe Lailatul Qadar. Ma ék meurumpok Lailatul Qadar ngon geutanyoe? Han. Nyang muda-muda geutanyoe pajan meurumpok? Meunyoe teukeudi biet meurumpok ngon geutanyoe, murah that Lailatul Qadar. Sedangkan Lailatul Qadar khairun min alfi syahri. Tapi tidak mustahil kita mendapati itu. Caranya bagaimana? Sekurang-kurang beribadah pada saat Lailatul Qadar. Engkau salat tarawih setelah Isya. Teukeudi Lailatul Qadar treuk poh 3 malam, geutanyoe ka hana rumpok jak preh Lailatul Qadar teungoh tapreh bola. Sabab ka muphom preh. Pai tapreh Lailatul Qadar. Meunyoe biet neupreh Lailatul Qadar, Na teumpat, pat lam seumeujid. Mamacéh lam seumeujid Lailatul Qadar. Meunyoe lam seumeujid hana teuho jak, pasti meurumpok ngon nyoe. Nyoe hana tekongan, ha. Ha, hana jalan-jalan tikoh meunyoe lam seumeujid. Duek lam seumeujid dari lheueh meugreb sampai teubiet mata uroe, tiep malam tapreh. Tanyong lé ureueng peubuet keu lé kah tiep malam seumeujid. Wak dong Lailatul Qadar. Kiban cara kadang, kuduek ju na meutameh. Man ék katuri meunyoe lewat, hana urusan lôn lewat ngon hana lewat, pokok jih jikupreh. Meunyoe lôn hana ku-eu jih, jih pasti eu lôn. Ka jeuet. Kiban cara? Deungon cara taniet iktikaf. Cok kupi 2000, beudôh jak u seumeujid. Bloe kupi 2000, jak u seumeujid. Ha, mampu u seumeujid, taéh ju. Kiban cara tapreh Lailatul Qadar taéh? Tajak dom Lailatul Qadar. Ban trok lam seumeujid, seumayang sunat dua rakaat, taniet saja lôn iktikaf, sunat karena Allah Taala. Éh ju, asai bék rhot ie babah. Nyoe rhot ie babah masalah tu. Ha, meunajih seumeujid. Ha, bék na peugah nyoe ie babah ureueng beudat. Yue keu ubat. Ha, jeuet. Keubah ju ilée beuleu, kadang ibloe peue. Kadang item kreueh lagée ie babah walet. Ha. Ha, bék rhot ie babah lam seumeujid, taéh ju inan. Trok Lailatul Qadar poh 3 malam meuseue. Itanyoe teungeut. Kita punya nilai. Nilainya apa? Kita sedang beriktikaf. Iktikaf yang tanyoe lakukan bak malam nyan, nilainya engkau bagaikan telah beriktikaf selama 1000 bulan. Sabab duek lam seumeujid deungon niet iktikaf kon ibadat kah? Geupeugah geuyue ibadat malam Lailatul Qadar. Itanyoe hana tatujan pajan trok Lailatul Qadar dan hana tatu'oh preh. Kiban cara tapreh Lailatul Qadar? Maka jak preh Lailatul Qadar lam seumeujid pasti meurumpok. Bék na preh bak timbang peue. Amun teumai. Ci teh tiga kali nyoe. Nyoe itanyoe generasi-generasi milenial kali nyoe. Geutanyoe harus berdiri pada saf depan bak masalah tarawih. Beugagah geutanyoe, beumeuhi. Hana peue tajak preh donya ka cukup, cukup brat ka jawa hai. Ha, nyoe meunoe-meunoe ka donya nyoe nyang iya tu kok ipeutheuk buleuen Ramadan tho keu oke. Sabab nyoe kamoe eu peutheuk. Man pajan ilée ka teuntée puasa, pajan-pajan ipeugét pengumuman tapuasa. Mamiet tuwoe ibagi, laba. Peugah hana ipeugét, hana kapeugét-peugét, kau singoh tapeugét. Lheueh uroe raya ka jeuet takeubi, baru ipeugét pengumuman kata. Tapi han trok keunan hai. Ha? Ha, sabab na nyang peugah puasa uroe Sabtu. Na nyang peugah puasa uroe Minggu. Nyang lagak uroe Lasa. Até buka treuk sigoe ngon ureueng uroe Sabtu. Nyan ka biasa. Nah, tanyoe ureueng Aceh meunan. Soe nyang paleng teulat pakat puasa, ilôn peudong rot droeneuh. Meurumpok pajoh bu uroe treuk. Meurumpok piep rukok bak simpang meutika uroe treuk. Até buka puasa treuk, sigoe ngon ureueng uroe Sabtu. Asai ka buka, nek, droen pajan buka. Hai kamoe ka 30. Oh, ka jeuet, ka kudong rot droeneuh. Jadi, meuhodong geutanyoe sama dengan lé lap bendera teuh. Nyan hana soe peucaya. Jadi, pajan teuma nyang beutôi puasa, pajan ipeugét pengumuman watée nyan tapuasa. Peugét pengumuman lé Menteri Agama, tapuasa. Jadi, bék lé tapeupanyang. Meunyoe panyang, panyang aju-aju. Pajan ipeugét pengumuman, watée ipeugét. Pajan ipeugét, nyang ka watée ipeugét tapuasa. Nyang teukeudi biah hana ipeugét, tapeugét ju pengumuman keudroe teuh. Imsakiyah kan kana maséng-maséng rumoh. Ha, tapuasa ju. Ha, puasa beubeutôi, sawu beubeutôi, buka beubeutôi. Nyan inan keukuatan puasa. Wa aqamahu, jaga keuhormatan puasa. Peue makna jaga keuhormatan puasa? Bék mewah. Peue makna bék mewah? Puasa itu identik dengan sesuatu yang biasa-biasa saja. Ha, jadi bék tajak boh budak lah. Ha, bék tanyoe lheueh cot uroe lheueh tamanoe-manoe boh budak, boh minyeuk wangi. Hanjeuet man boh minyeuk wangi. Itu tidak termasuk dalam kearifan puasa. Ha, kon puasa meureuh, ureueng jameun na teuka puasa. Bék tapeugah-peugah meureuh. Siat sagai bék pakai minyeuk wangi. Pakon? Puasa, iji nyang ipeureulée ka sép wangi droe. Nyang keujeuet lheueh leuhô han geubi sikat igoe. Meunyoe kusikat baki, hai ka na sikat ku baki. Ka keuh. Peue na peugah teuma sikat na sikat. Nyang gét meunyoe tathèe bèk ilèe tasikat. Man mubèe babah lôn bagi, bah keudeh. Khém hai tacôm, tho bak tho teuma ka galak that com nafah nyoe. Na tahah bah rata ureueng nyoe. Tho nyang meunumpah. Na meunan. Hana. Hana mangat, itu nyang ka biasa meudeh. Nyoe tapeubiasa meunoe. Karena bèe babah ureueng puasa nyan Allah. Ada bau yang tersembunyi di dalamnya yang lebih harum daripada kasturi. Han tateumé, berarti tanyoe hana muphom lom, tabeuet lom. Hana muoh lom. Óh lheueh nyan jaga keusopanan dalam seulama buleuen Ramadhan. Bèk tawét-wét. Bèk jak keunoe, jak keudeh, lalè sagoe nyoe, lalè sagoe jih, asai ka seupôt lé asa. Ka teubiet jak peulalè puasa. Puasa lalè ka na teuh honda, ku ka aneuk miet puasa nyan. Ka na aneuk manyak hantom eu honda puasa. Puasa lalè ngon beuet Quran. Lalè puasa ngon seulaweuet. Artinya taci cuba ubé-bé. Nyang bèk lé geutanyoe tapeuulok-ulok. Bèk reugoe tabeuet. Kôb jiôh teungku lôn jak di Jeunieb sakét ulo. Teukeudi meunyoe han patéh, ék weueh Nabi hai ku ubé hana peue tapeupuih droe teuma. Nyoe maséng-maséng ilôn lôn peugah keu droe lôn, idroe neukan deungoe nyoe sama dengan taci cuba meuingat-ingat, tameupeuingat-peuingat. Seumoga geutanyoe geubri keuseulamatan lé Allah sampai tingat nyang keu ubé buet. Lam buleuen Ramadhan, tanyoe taamalkan Al-Qur'an, walaupun ayat pendek. Nyang ka jeuet ka rata-rata masjid, rata teumpat seumayang, bak seumayang taraweh geupakat baca Alhakumut Takatsur, rata meulasah sama mandum. Na ureueng nyang protes, peue lé geubaca ayat-ayat that, peue nyan tok ayat lam Quran. Kon, meunyan tabaca hai tem jak ureueng. Pakat baca Yasin tu. Meunyo teukeudi na ureueng pakat baca Yasin, panyang ibaca ayat, ka sib rakaat. Sama sih. Göt paneuk ayat sib rakaat daripada panyang ayat. Paneuk, panyang ayat, han sib rakaat. Göt ayat paneuk-paneuk. Baca ju kulhu man 20 rakaat nyoe. Tahu keunan tham, geupeugah lheueh baca Fatihah, bri baca surat nyang mudah. Kulhu ngon Inna A'taina langganan. Selesai sih. Tapi lé ureueng jameun ka lheueh geupiléh keu geutanyoe. Phon traweh ka geubaca. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Itu salah satu. Nyan óh watée ka trok bak keuneuk-keuneuk ayat terakhir ka inna a'tainakal kautsar. Nyan sama dengan lé geutanyoe meunoe. Nyan ka menampakkan jati dirimu. Geuajari geutanyoe phon daripada Alhakumut Takatsur. Inan phon ayat geucok. Nyan Alhakumut Takatsur itu adalah potongan surat yang ada dalam Al-Quran yang di dalamnya Allah membicarakan tentang hinanya orang yang mengumpulkan harta dunia. Kenapa? Harta itu akan menjerumuskan kamu dalam kesalahan. Man meucéh bak ayat nyan tok, hana, na ayat laén lom. Maksud contoh, bak ayat nyang laén, nyang memang bak surat nyang panyang. Allah Taala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Nyan cacian bagi manusia yang lalai dengan harta dan keluarga serta jabatan, sehingga dia melupakan Tuhannya. "Kalau kamu berani meninggalkan Daku, maka nerakalah tempatmu," kata Allah. Susah tanyoe uroe nyoe dalam dunia, kon salah gob nggu, salah droe teuh. Intang tah keusalahan geutanyoe, Allah Taala geujaweueb dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Phét that ureueng lawan Allah. Kalau kita telah termasuk manusia yang berani melawan keputusan Allah, maka persiapkan diri kita untuk hidup dalam susah lagée susah lawét nyoe. Susah hana habéh-habéh. Hana taseumiké tanyoe soe peususah tanyoe? Allah. Kon virus. Hai, toho meujak bi corona nyan. Lumpu mandum peudaléh jih. Meupat idan. Ureuëng geuseutôt jih mantong nyan. Peudaléh keu nyoe, peudaléh keu jih, susah tanyoe, meudaleh keu ureuëng jih, peudaléh susah, susah kali ukeue, meudaleh keu ureuëng laén lam kon. Allah sudah mencabut ketenangan. "Man a'rada an dzikri," kamu berani melawanku, kata Allah, ka duek lam bumoe lôn, ka pajoh ata lôn, ka lawan lôn. Preh, ma'isyatan dhanka, kucabut seunang kah, ho nyang kajak susah kah. Nyoe keuh nyoe teungoh tarasa lé geutanyoe uroe. Na péng hana, hi hana sajan teuh. Leubeh péng hana teupeue bloe. Nyoe uroe nyoe soe taneuk masalah, meuhai minyeuk meukat. Ka meuhai boh sawét. Ie ureuëng meukat, ie ureuëng na sawét, beumurah minyeuk meukat. Ipeugah lé awak peubuet sawét, meukapeumurah ata kah. Bék ata kah beumeuhai, ata lôn beumurah. Kon, boh sawét sabe na imuboh. Bahkan sadub sidub thot. Pakon teujadi hal nyang lagée nyoe macam? Ini cobaan. Allah sedang memberi cobaan kepada geutanyoe. Kenapa? Pakon hana habéh-habéh cobaan? Karena geutanyoe talawan Allah Taala hana reuncana piôh. Selesai teungku masalah nyoe. Neuci baca sejarah. Sejarah kerajaan Mongol di saat menjajah Baghdad baroe jih. Soe keuneuk peugah nanggroe Irak nyan talô? Trok bak tuco geu ureuëng Irak nyan beuhe, Saddam Hussein. Ramé-ramé seumiké untuk ipoh sidroe Saddam, padum ploh negara imusyawarah untuk poh sidroe Saddam. Begitu beraninya. Kenapa? Karena tidak ada yang lebih hebat di hadapan beliau kecuali hanya Allah dan Rasul-Nya. Difitnah. Itulah kerja mereka. Fitnah meunoe, fitnah meudeh. Ha, ipeuculok sagoe nyoe, ipeuculok sagoe jih. Difitnah memang. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe, ureuëng bangai. Nyoe geutanyoe nyoe peureté-peureté ureuëng-ureuëng ngeut deungoe. Meuka jeuet keuneuk peungeut sabé. Teungeut. Kafé nyan hana jipike keu ureuëng Islam uroe nyoe, meususah itan. Nyang susah keu ureuëng Islam uroe jih. Ureuëng Islam lawét nyoe, boh seureutôh. Oh ya pike, hai na ôn seureutôh ribèe, bèrèh, teken ju. Ha, hai na geutanyoe nyoe kana ju lé, cok ju lé juga. Ha, teungoh tapike lom. Ka jeuet. Nyang keujeuet tanyoe pemuda-pemuda uroe nyoe hanjeuet lengah. Geutanyoe bèk direncanakan lé gob. Nyoe udép tanyoe ka direncanakan lé gob. Gagal dakwah Rasulullah, gagal kehidupan teuh. Maka uroe nyoe semuanya punya salah. Lé ureuëng malém-malém pih na kekurangan neuh. Pakon? Hana habéh geusampaikan lom. Sehingga ngon hana trok ileumèe agama terjadi masalah di mana-mana. Makanya sama-sama kekurangan. Bèk saling menyalahkan. Hargai kekurangan orang lain, maklumi kekurangan gob. Ngat dimaklumi kekurangan geutanyoe. Dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Jangan kalian berdebat. Tidak akan pernah selamat gadoh tameudawa. Le warna dalam donya nyoe, warna nyan ciptaan Allah. Udép nyoe teungku han saban. Tapi jadikanlah perbezaan sebagai keindahan dalam meunan cara meuudép baru aman. Bèk sibok tanyoe ngon warna-warna thot. Beuleu ju warna. Meubak lagu SD jameun, "Balonku ada lima, rupa banyak, macam-macam warnanya." Meletus satu, meletuslah semuanya. Aneh nyoe meunan. Saboh sagai beureutoh, bukan beureutoh mandum. Iji maken le warna maken lagak. Arti jih peue? Le warna kehidupan. Rasulullah watèe geubeurjuang jameun, Nabi hana geujak doktrin saboh doktrin. Nyang na doktrin lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Selesai. Sahabat beda. Abu Bakar, kaya, lembut, banyak senyum, tak banyak bicara. Itu Abu Bakar. Rilek. Ha, di Abu Bakar selalu menghadapi masalah dengan senyuman. Hana masalah sapeue Abu Bakar. Saidina Umar, gasien, pi beuhe. Nyan han geutem musyawarah ada gasien geuh. Ha, artinya hana gak meuleumeh-meuleumeh, nyan lagèe droe geuh. Saidina Utsman kaya, tapi beliau itu cerdasnya luar biasa. Saidina Ali, beliau tak kaya, Tapi beliau itu terlalu merendahkan hati. Ikhlas. Peuet droe sahabat, itulah karakter nyang na bak Rasulullah. Sidroe Nabi payah geukopi lé peuet droe sahabat, tapi han sempurna. Tugas geutanyoe meunyo taneuk peusempurna, tanyoe hai, tapi jak sabe-sabe. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Jadikanlah teladanmu, itulah Muhammad Rasulmu. Kiban nyang Nabi peubuet. Abu Bakar, watée Nabi ka wafeuet, neubeudôh Abu Bakar, watée ka jeuet keu khalifah, langsung secara aklamasi orang menunjukkan, "Wahai Abu Bakar, engkaulah yang memimpin kami." Lheueh selesai pemakaman, langsung secara aklamasi, ureuëng Islam geupimpin droe keu bak Abu Bakar. Hana neumeudawa, hana sapeue-sapeue, karena ureuëng Islam butuh pimpinan, geuteurimong lé Abu Bakar. Karena Nabi pernah neupeugah, "Teukeudi na Nabi lheueh lôn, Abu Bakar nyang jeuet keu Nabi." Begitu sempurnanya di mata Rasulullah cara kinerja Abu Bakar. Tapi, seorang Abu Bakar yang sudah bergelar Siddiq, sejauh perjalanan Rasulullah, ada yang belum beliau kerjakan, walaupun bak watée sigohlom geupeubuet, Abu Bakar, peue nyang neupeubuet lé Nabi, mandum neupeubuet. Watée Nabi ka wafeuet, baru geutanyong bak Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, yang kamu ketahui, yang kamu lihat, masih adakah yang belum aku kerjakan apa yang telah diperintahkan oleh Rasulullah?" Neujaweueb lé Siti Aisyah, "Bak lôn kalon, Ayah, ka abéh droeneuh peubuet mandum. Tapi Ayah beuneuteupue, na saboh treuk, rhot ie muka na Abu Bakar." Watée geujaweueb lé Siti Aisyah, "Nyang lôn ngieng, Ayah, seulama rayeuk lôn, droeneuh, peue atra nyang neupeubuet lé Nabi, ka abéh neupeubuet mandum." Teunang na keudeh Abu Bakar. Pakon? Rupanya beliau telah mengikuti jejak Rasulullah dengan sebenar-benarnya. Tapi, bang geukheun, tapi peue lom? Na sipeue treuk Ayah nyang gohlom neupeubuet di droeneuh. Peue nyan? Sipeue tok? Nyo. Sipeue treuk droeneuh nyang gohlom neupeubuet. Peue? Rasulullah neuteubiet di masjid, neutamong u dalam, neukalon peue nyang na mudah, tieb beungoh geujak bak simpang jih, inan na Yahudi tuha sidroe nyang ka buta. Ho neujak peubuet keunan, neujak bi ruti keu Yahudi nyan. Idroen nyan nyang gohlom neupeubuet. Oh, hana masalah, tapeubuet awak. Tapeubuet nyoe. Geucok ruti Abu Bakar, jak ju. Kalon pat Yahudi, ka geuteumé Yahudi buta nyan. Yahudi nyan buet teunak-teunak Nabi. Nah, Muhammad meunoe, Muhammad meudeh, Muhammad pulan, Muhammad pulen. Babah hai. Ngieng lé Abu Bakar, nyoe nyan teuma. Hana salah ureuëng lah. Sabab nyang na Yahudi buta tok jih. Mungken ma Rasulullah geubi ruti tieb beungoh nyan duek khieng iteumeunak tieb beungoh. Hana ipiôh-piôh, ipiôh teunak keu teungoh dia. Dia jaga Henry Melayu lah. Meuleumpah brok babah. Neubeudôh Abu Bakar neucok ruti neupicit. Karena ka tuha. Neupicit ruti neubi. Bée Abu Bakar han sama ngon bée Rasulullah. Barô geupeuduek ruti, icôm bée ruti, ihah babah. Watée ka toe jaroe Abu Bakar ngon idong, itanyong soe kah. Hai peue soe? Nyoe lôn ureuëng biasa, kon. Ureuëng biasa ka meunan bée geuh. Neuanggôk-anggôk Abu Bakar. Óh lheueh nyan até geubi ruti keu lôn hana gata lagée kah. Iya Abu Bakar gata bacut meunoe, digée geuh sabab iteunak Nabi. Lampah pingan-pingan geucelo. Pakon? Karena yang namanya sahabat sangat benci kepada orang mencaci Rasulullah. Nabi peumaaf. Nyang ka jeuet teuh bèk salah-salah gob. Tapi keunong peungeuet tanyoe. Kana gée baroesa na sigam bangai jih jak teunak Nabi. Ka trok awak jak peugét beurita. Janganlah kita muslim jangan suka-suka marah. Nabi saja peumaaf. Nabi beutôi peumaaf. Tanyoe umat Nabi payah seutôt awak-awak teunak Nabi. Soe teunak seutôt, seupôt, meunyo hana lakée maaf hana piôh. Tapi bèk neupeue peurangkaho idrop neuh. Na peuraturan. Benci dalam até teuh. Abu Bakar teuh geudeungoe itu meunak beungèh geuh. Dudoe geupeugah, "Lôn memang kon Muhammad." Peue ka peugah? "Lôn kon Muhammad." Abu Bakar watèe nyan sadar, begitu lembutnya rupanya hati Rasulullah. Dub nan dicaci maki, Nabi mantong geubi ruti. Meunyo geutanyoe. Tuwoe lakée terima kasih tacok pula. Ma, keu tapeugah. Gak, keu aju bak kah hana mangat ka peugah. Dah keunoe keunoe kuwoe. Nyoe singoh ka lakée bak ma keuh. Teunak gob-gob lom. Igob hana terima kasih, teutacok pulang keunong teunak di kampang. Wajar lah, tanyoe ka jiôh that kah? Nah, tanyoe ka jiôh that ngon ureuëng jih. Tapi mantong tapeugah droe umat Nabi Muhammad, alhamdulillah. Tapi nyan harus na perubahan. Nyang bukan, gobnyan sadar diri. Brek-brok dari mata na Abu Bakar. Rupanya lagée nyoe leumbut hati Rasulullah. Nyan keuh nyang geukheun dalam Al-Quran, "Ruhama'u bainahum, asyidda'u 'alal kuffar." Sesama muslim, sesama beriman, Rasulullah selalu berbicara dengan hati, tidak dengan para kaum kafir. Rasulullah tidak ada perdamaian. Tanyoe harus na konsep, beuna prinsip. Nyoe kan adu, kan tek peugroe-peugroe ureuëng. Tanyoe udeb Islam, beuna manajemen udeb teuh. I kaphé uroe nyoe iteupeue ureuëng Islam nyoe ka bangai, ureuëng Islam deuk, ureuëng Islam bulo. Ureuëng Islam hana geuteupeue saoh lé. Nyoe bék lé meudawa ngon Rasulullah geupeuaman donya peuet. Peuet droe sahabat, sidroe Nabi. Geumusyawarah limong geuh, donya aman, kon Meukah. Itanyoe lawét nyoe, lam gampông dahue, keuchik sidroe, sekdes sidroe, bendahara sidroe, tuha pemuda sidroe, tamah waki lom, tuha peuet nam geuh, ladôm lapan, ladôm 12, meunurot gampông. Tuha lapan kureueng blaih geuh. Tamah Teungku Imum tuha, tamah Teungku Imum muda. Tikhan gampông jeuet keu ureuëng peutimang gampông, hana jurông nyang hana dawa. Nyan lam gampông uroe nyoe. Peue nyang ka teujadi bak geutanyoe uroe nyoe? Tanyoe tameuatô uroe nyoe kon lé atoran Islam. Maisya tantang kan susah. Nabi limong geumusyawarah, selesai. Saidina Utsman na péng, geucok péng nyan geuinfak, hana geupeukriet droe geuh. Karena dalam sejarah sumur Madinah, nyan sumur nyan mon nyang geubloe lé Saidina Utsman jameun bak Yahudi. Nyang kalah ekonomi, politik Saidina Utsman. Nang ka jeuet bak jak peugah tanyoe hanjeuet politik. Droe keunoe ka patéh. Oh, na ureuëng ka peugah, "Abiya, meunyo ka nam politik kamoe hana beuet lé, bék kajak." Lom ka ureuëng ka gerta-gerta lé ureuëng droeneuh. Teungku-teungku hanjeuet politik, beukon? Putra si teungku buet geuh, teumé-teumé tok. Até ni, até ka trok musém politik, beudôh ureuëng jak jak bak teungku. Teungku, neumeunoe, nyoe ilong ka kujak. Beusép suara. Meunyoe jih ék, yue meudoa bak geutanyoe, tajak geutanyoe ka hanjeuet. Nyan hanjeuet, Teungku. Nyan zalim, awaknyan nyan zalim, ha. Ha. Nyan awaknyan nyang kaya vonis, ha. Melanggar HAM, ha. Hanjeuet tam that. Ha. Hanjeuet. Neupiké droeneuh buet tugaih teungku. Nyai kamoe-kamoe nyang ka neuhôi-hôi teungku lé droeneuh, droeneuh teungku cit. Lôn teungku, droeneuh teungku, tugaih teungku nan tujan phon mulai. Mulai perencanaan, pengadaan cucoe Nabi Adam lam donya nyan ka roh teungku. Program pengadaan tamah ureuëng. Nam ho? Nyan nam ho neupeugah? Hana? Ka kampung. Ka rayeuk-rayeuk tanyoe. Ha, nyan tanyoe calon-calon manusia nyang jeuet keu sabab meutamah gob tu. Nyan mulai phon peugah perencanaan nyan ka roh teungku beuh. Trok sidroe aneuk muda nyang meureumpok ngon sidroe teungku. "Teungku, lôn umu lôn 28 ka, nyoe ka dewasa gata. Nyang keu nyan, nyoe reuncana ka taneuk mita dara barô, insya Allah Taala meunyoe memang ka na, ka sép beukai, tajak aneuk meutuwah ngon seulamat gata. Nyang keu nyan teungku buet nyang bak droeneuh, lôn nan ku Pulan. Nyang cocok dara barô keu lôn soe nan?" Nyang gohlom na aneuk miet barô mita-mita ma. Barô mita-mita ma kaya eu bintang. Lom bintang. Oh, nyoe droeneuh nyoe nan, nyoe nyang paih nyoe. Nan peurumoh droeneuh nyang ujong nyoe. Meunyoe nyoe ujong nan jih, nyoe ujong nan droeneuh, ha, lheueh tatamah, tabagi, takureueng, tasama deungon, iteubiet angka sa. Peue teuma sa nyan, Teungku? Telaga di bawah bukit, seunang that. Ka beureh, Teungku. Tapi nyan meusagoe nyan jeulamé meuhai, ka ilah daya aneuk meutuwah, ka mita jeulamé teuh. Ka beureh, ka item, ka jadeh, nyan teungku nyan silop. Teungku, nyoe ka jadeh. Oh, Ata neupeugah ureueng nyan, "Mat, nyang pat takang ku na ba that." Teungku nyan jak. Ka lheueh mé tunangan, ka lheueh paih dumpeue, ka tanyong nikah. Teungku nyan lom meunikah. Nyang mita teungku laén lom keu saksi nikah. Intat linto teungku lom, pujok linto barô teungku lom. Óh lheueh nyan mé gaténg teungku lom. Peusijuek lueng teungku lom. Peusijuek babah lueng bah lôn nyeumeu. Nyang awak kah nyang nam phon kayém droe keuh. Ha, salah droe keuh pakon teulat lahé keuh. Na istilah jameun peusijuek babah lueng bah. Ha. Óh lheueh nyan ka lahé aneuk miet. Ka na geubri keuturonan lé Allah, teungku silop. Meunyo roh abu han jeuet geuazan, ka teungku azan. Kok iazan lé yah habéh-habéh. Kok awai kaman iazan. Kok masalah lom jak hôi teungku imeum untuk azan bak neumanyang nyoe. Ka lheueh azan, ka trok watée peutreun, tinggai akikah teungku. Cukôp ôk teungku. Lheueh geucukôp ôk teungku, ka rayeuk, ka geupeutreun, ka béreh. Bu teungku silop. Ka béreh ata nyan. Ka rayeuk jih. Rayeuk neumanyang nyoe, mita dara barô, meunyo teungku nyoe mantong panyang umu keuh, roh keu nyan lom. Meunyo hana panyang umu, meuninggai. Teungku teumanoe manyét, teungku peugaphan, teungku seumayang, teungku tanoh. Ka lheueh tanoh, tugaih teungku kék lam kubu. Kék peue? Na timang Ka'bah kah? Na timang Ka'bah, na timang kiblat. Hom ku imum ka cingieng dah. Kék. Bacut treuk, bacut treuk. Ulée beutimoh lom, bék nong. Ka lheueh tanom, baca taleukin mantong roh teungku. Até ikot pemilu ka hanjeuet roh teungku. Nyoe nyang paih sakét. Nyan sakét teungku. Nyan sakét. Pakon bak pemilu hanjeuet roh teungku. Palaén roh teungku ka mandum. Nya biya nyoe ka neupasoe kamoe lé token, hana ben tamong. Kamoe nyak pasoe. Hana. Artinya nyoe tabuka pikeran. Kon kupeugah politik, meunyo gara-gara kupeugah nyoe hana beuet lé, kan jak. Jak ulée, tanyoe ureueng Islam hanjeuet bangai lé. Ipasoe lé token lé gob. Kalau ulama agama tidak hadir memperbaiki politik, maka jangan salahkan politik di saat menghancurkan agama. Nyan kan saling berlawanan. Meunyo han sép keukuatan, ibalek, iseurang ulang bagi. Kalau agama tidak hadir memperbaiki politik, maka politik itu akan menjadi bom waktu yang akan menghancurkan agama. Nyoe uroe nyoe ci cép-cép putra ka. Nyang ka jeuet nyoe beugagah-gagah. Nyang jak-jak ukeue beuna burung beuseumayang. Bèk gadôh tameudawa ngon, han seuleusai masalah ngon tameudawa. Salah sagoe nyoe, peusalah sagoe jih. Rasulullah hana geupakat tanyoe meudawa. Kita beriman, kita Islam. Masalah beda jalan, saboh tujuan, silakan. Meunyoe andai kata meuseue, salah politik ukeue nyoe, kadang-kadang han jeuet beuet lé nyoe. Peugah brat-brat han jeuet beuet. Soe peugah brat-brat, ha, teusalah. Sabab lam donya nyoe, soe-soe nyang ikeue ureueng nyang peugah brat-brat. Nyoe bala tanyoe teungoh geujok lé Allah. Pakon geujok cobaan meunan brat lé Allah Taala? Karena dosa kita terlalu berat. Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bizambin wala rufi'al bala illa bitaubatin." Hana bala nyang raya kecuali dosa, disebabkan dosa nyang rayeuk. Han gadôh cobaan nyang rayeuk illa bitaubatin, Saidina Ali neupeugah. Baru gadôh bala nyoe, tobat syedara meutuwah. Nyoe Ramadhan ka trok lom. Ci cok keuseumpatan. Perbaiki kesalahan-kesalahan geutanyoe. Tameujanji ngon Allah, "Ya Allah, deungon beureukat itamong buleuen Ramadhan nyoe, neubi ya Allah lôn bèk lé tinggai seumayang." Cok keuseumpatan, hai adik-adik meutuwah, untuk takada seumayang nyang ka tinggai. Bèk taboh-boh watèe lé. Donya sibiôk treuk, neukalon kiban ka peusoalan dunia. That, watèe tatimang-timang, walaupun até teuh han item teurimong. Peue sabab han teurimong? Karena kita masih banyak salah. Akhirnya kita sangat, sangat, sangat ngeri kalau kita mengingat-ingat. Ngeri dalam perasaan, ngeri dalam ingatan teuh. Beu-o teuh, meunyoe taingat keu kiamat beu-o teuh. Pakon? Kita tidak siap berhadapan dengan neraka. Kenapa? Karena dosa kita masih terlalu banyak. Bèk ilèe tapeugah trok bak uroe kiamat, meunyoe tanyoe le dosa keu maté beu-o teuh. Peugah lé ureueng maté, nyan hantom ngon lé nyi. Keu beu-o kujang ka. Teuh hana beurah ka. Teungoh taduek ka peugah, oh, peugah lé maté beu-o teuh. Cit payah ingat teungku keu maté. Maté nyoe memang geuyue ingat. Pakon ureueng beu-o diingat maté? Karena persoalan udép dalam maté ka beda. Geutanyoe tameudoa bak Allah Taala keu ikhlas teuh. Tapi nyang watèe taseumayang hana ikhlas. Ada apa dengan hatimu? Kenapa di saat engkau bermunajat dengan Allah, trok takheun, "Ya Allah." Tika meukarat geutanyoe tahôi Allah Taala beucukup ikhlas. Meuklok lam até teuh, "Ya Allah, neutulông lôn." Tapi 'oh watèe taseumayang, até geutanyoe di meuraon. Ada apa dengan hatimu? Waraskah kita? Sadarkah kita? Na tam tateumayang geutanyoe? Nyoe pat na salah. Bak droe teuh nyang tateupat pat salah nyan. Maka, teungku-teungku, adik-adik babandum, muslimin dan muslimat nyang ka berhadir nibak malam nyoe, semoga, ya, apa padub yue? Nyan nyang baik. Telah. Hana. Hana rumoh Teungku Treun beuet poh 12 gohlom. Gohlom. Ha, berarti nyoe droe keumeunyo musibah, musibah meunyoe. Bèk hai. Ha. Jadi, nyoe tasambot bulan Ramadan nyoe dengan sukacita. Cit tanyong keudeh u gampông, u gampông teuma hana tawoe. Seupôt keu padub nyang gohlom na kanji. Meunyo na mudah raseuki, kirém u gampông. Keupeue? Ngat geutagon kanji. Ureuëng nyang peumudah makanan keu ureuëng buka puasa, Allah Taala geulipat ganda pahala keupada ureuëng nyang beuseudeukah. Luar biasa. Dubna geubri pahala lé Allah Taala, luar biasa. Itu termasuk aqamah. Wa aqamahu, menjaga puasa, artinya tanyoe tapeutrok ngon puasa. Nyang galak ilée Ramadan, geutanyoe meluaskan rezeki selama dia ada. Berbagi makanan dengan orang yang membutuhkan. Di samping tanyoe teungku na aneuk yatim. Alhamdulillah bak teumpat geutanyoe. Nyoe ka tapeurutin. Berarti nyoe malam nyoe tamulai perdana. Ilôn nyang lôn yue cok, teuma hana lôn jeuet karat, karena droe lôn hana sehat. Karena inoe barô phon. Nyang lôn peugah, meunyoe dubnoe ramé geutanyoe, sidroe-droe sapo tapeutanggong jaweueb, leubeh aneuk yatim nyang akan trok. Tapi nyoe untuk phon-phon hana masalah. Tacicoba treuk ukeue, tanyoe nyoe beuet inoe, beuet beuna keugiatan. Meunyoe hana beuet nyoe han beurtahan. Peue treuk keugiatan tanyoe, membantu fakir miskin, membela anak-anak yatim yang memang sangat membutuhkan bantuan. Bék na lé aneuk yatim nyang hana pendidikan agama. Bék na lé aneuk yatim nyang hana pendidikan yang menyelamatkan kehidupannya di dunia. Nyoe geutanyoe abang-abang awaknyan beujeuet keu peulindong. Jadilah, jadikanlah diri kita orang yang mengarahkan mereka di dalam rencana yang baik. Nyoe tugaih. Meunyoe neupulang bak lôn sidroe, han ék theun, han ék theun lé badan lôn. Nyoe sampoe rhot keu sakét, rab han ék tamumet gara-gara mupaksa tuboh. Tumbang teuh. Ha, karena han ék theun pikeran, bermacam persoalan nyang tadeungoe dalam gampông. Nyoe mak meugang ikeue. Hana meuteuntèe lom ureuëng lam gampông. Lôn kalon idéh dayah trok ureuëng. Abiya na breueh dua aré. Mubrok breueh meutat. Keupeue breueh dua aré? Mak meugang nunggu ikeue. Na péng Abiya 50 ribèe. Mak meugang gata nyang bak lôn. Geukira na bak lôn. Alhamdulillah ka geutem tanyong. Berarti na takira aju. Meuhana tajak mita, ka tateupat keu ureuëng nyang peureulèe. Meunan cit bak ureuëng droen akan trok ureuëng geujak teumanyong. Makanya tanyoe beuna keukuatan. Barokon hana peugah-peugah tanyoe. Nyoe karab ka padum buleuen beujalan hana tapeugah-peugah, bahkan ka tahunan gohlom tapeugah. Tanyoe beuna program, program keumaslahatan umat. Umat Nabi Muhammad, nyoe aneuk yatim nyoe kon peungungsi engko. Bak tuboh aneuk yatim na sifeuet rasul seulama dia masih yatim. Nabi yatim, Nabi pernah yatim, awak nyoe yatim. Na sifeuet rasul saja. Makanya keu uroe raya ikeue, tacimike cara ramé-ramé teuh. Hai ubé-bé na, ubé-bé ék tapeubuet. Ék tabloe bajèe aneuk yatim meudua pasang, tajak bloe, tameuripèe-ripèe péng. Bèk tajak bloe bajèe uroe raya droe teutôp. Oi, inoe lam kota meuteun na aneuk yatim ka lheueh na bajèe uroe raya. Lam gampông, maka tacicoba. Tameuripèe péng 20 ribèe sapo. Dubnoe ramé-ramé geutanyoe. Kadang meureumpok péng meu-2 juta. Meureumpok bajèe meu-4 pasang. Ka jeuet. Tangieng aneuk yatim nyang beutôi-beutôi hana sapeue na. Aneuk yatim nyang hana bajèe uroe raya nan teungoh nyang hantom isôk bajèe uroe raya. Lôn kalon i dayah. Lôn jak bloe bajèe uroe raya malam uroe raya. Na aneuk yatim hana ilheueh cap bajèe teungoh beungoh. Meugantung-gantung cap bak kipèk. Kupeugah lôn, "Hai, pakon hana kalheueh cap?" "Hanjeuet, ya, hanjeuet lheueh jeuet. Hana jeuet lheueh, oh. Pakon jeuet lheueh, hana hi barô juga." Lhèe goe rhah ijaga cap. Itamong lam seumeujid, cap bajèe meugantung bak kipèe. Begitu senangnya mereka. Karena hantom ikalon berarti. Hantom irasa tanyoe. Meunyo tanyoe hantom pernah jeuet keu aneuk yatim, teungku, hana tarasa tanyoe. Tapi lôn kuteumé peugah, na kurasa. Paki uroe mak meugah, mak aneuk yatim nyoe geujak u keudè hana geuteupeue bloe, karena hana pèng. Geuwét keunoe kon, geuwét keudeh kon. Putra na program, teuma nyoe untuk pertama ka jeuet lah. Tapi ku keue teungku, nyoe dari sinoe aju tapeumeuklè. Maséng-maséng peugah céléng droe pih jeuet cit. Watèe ka toe mak meugah lagèe nyoe tacipok céléng. Padum juta meureumpok pèng. Tho teu'oh kadang meureumpok leumo dua boh. Ban taphok céléng, ban tapeugah pengumuman. Malam Selasa nyoe, nyoe tanyoe peunutôp beuet. Cimè céléng nyang kana sajan. Inoe taphok. Ataupun tapeuleueng idéh rumoh. Padub nyang meureumpok mè mandum. Lôn mè, droeneuh mè. Meureumpok pèng kadang 30 juta tanpa taduga ramé-ramé. Meureumpok leumo ngon dua boh, nyang laén 15 juta. Lheueh tasie, tapeugöt tumpôk, kiban nyang ilakèe tumpôk. Kadang-kadang di antara geutanyoe hana soe peugah. Gobnyan bèk ilèe tapeugah, ka meudarah até geupaki mak meugah di rumoh. Tajok. Senyuman bagi mereka, syurga bagi kita. Meunan jih balasan. Karena nyan peutamong seunang. Nyoe program. Meunyoe cocok, tameudukong-dukong. Ngon peue peugah dukungan? Kon lé ngon babah, ngon buet. Ha, nyoe lôn tawarkan ata nyoe. Meunyoe cocok, tajak. Bèk treuk beuban. Ha, kiban beuban, nyoe hai tabeulé sangkasa seudeukah. Moh nyang tabeuet keupeue cit, meunyo kriet saga sama lagèe gohlom tabeuet. Tujuan jak beuet ngon gadang kriet. Meunyo kriet mantong lagèe-lagèe thot. Berarti ka brat nyoe. Nyan hase beuet siminggu sigoe lé. Ka payah éh yue tamèh balèe. Payah peugah keuneulheueh tamèh. Ka brat geutanyoe. Cukup bahaya ureueng kriet teungku han tamong syeuruga. Biet-biet han tamong, Allah Taala geumeusumpah han geupeutamong syeuruga ureueng kriet. Bèk sampai tika meuninggai di teungoh trok lam kubu baru peugah, "Fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Nyan rugoe. Maka tasambot Ramadan dengan sukacita, taseumbahyang tarawih beu normal. Óh watèe ka trok geubaca ayat, taci tadabbur beu mampu. Nyan ayat-ayat paneuk nyang geupeugah nyan, nyan peulajaran keu geutanyoe. Geuwasiet geutanyoe, geupeurunoe geutanyoe lé Teungku Imum. Sama-sama tareunungkan. Dari Alhakumut Takasur, Wal Asri, Wailul likulli humazatil lumazah, Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Nyan mandum ayat punya nilai historis masing-masing, punya sejarah yang perlu kita jadikan sebagai patokan dalam kehidupan. Bèk roh tanyoe dalam pembicaraannya. Alhakumut takatsur, ka lheueh diuet Karun, iuet lé tanoh, sampai trok lam kubu, harta-harta di dalam lampôh jeurat. Na pertolongan keu Karun. Ha. Wal asri, dari phon geupeugöt donya sampai ngon akhé donya, banyak manusia lalée. Inoe keuh tamulai kelalaian ini rupanya bisa diubah menjadi kebiasaan yang baik. Nyoe tanyoe ka tapeugöt. Kadang-kadang ukeue, ék taék beuet siminggu dua goe, lagak lom. Ilôn lawét nyoe pat nyang lôn duek meunyoe pakat beuet, lôn tét. Karena meunyoe pakat untuk beuet. Nyoe bunoe kon hék leumoh. Meutameumen hai. Tiga lôn angkat kumat mi. Nyan hana kupeuleueh-peuleueh meuninggai. Jadi, geutanyoe nyoe taubah keubiasaan. Allah Taala neupeugah, "Wal asri." Dari phon geupeugöt donya, memang sifeuet donya nyoe peunoh deungon keupura-puraan. "Innal insana lafi khusrin." Tuhan. Iman, keyakinan, Islam, perbuatan. Tagabung iman ngon Islam, itulah yang dinamakan dengan takwa. Takwa yang benar kalau didasari oleh ilmu agama. Ayat ikeue nyan geukheun, ureuëng nyang lalée deungon harta, uroe malam dipicrok donya, nyan teumpat jih neuraka. Jih beriman, tapi atoran lôn hana diindahkan. Nan teupat teumpat ureuëng lagée nyan akai geuh. Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah. Neuraka wailun teumpat keuh. Pakon geupeuduek lam nuraka wailun, peue teuma salah geutanyoe geupeuduek lam nuraka wailun? Kesalahan yang ada pada orang itu, wa wailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neraka wailun tempat bagi orang beriman. Apa kesalahan orang beriman sehingga masuk dalam neraka wailun? Kesalahan kita, kesalahan mereka, wa lam yuqda biqadaillah. Kita beriman, tapi tidak menunaikan perintah Allah. Nyoe keunong teumandum. Lôn keunoe. Ilôn na mak lôn. Lôn na ayah lôn, lôn na keuluwarga lôn. Idram keusabat. Inan ju tamulai keunong keunoe. Allah Taala geupeurintah dalam Al-Quran. Peue neupeugah, "Wala taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima." Kah meunyoe na ma na ayah kapeugah haba ngon ma keuh beugét-gét. Bék kapeukeucewa ma keuh. Meunyoe hana ma kah hana trok kah lam donya. Wa qul lahuma qaulan karima. Kapeugah haba ngon ma nyang na rasa seunang di dalam jiwa. Geutanyoe tapeugah haba ngon mak gét, tapi sifeuet geutanyoe hana gét. Weueh até mak teuh, teungoh uroe kiamat nuraka wailun beuh. Ilôn na kuseumayang pakon geutiek lam nuraka. Ada perintah Allah yang belum kita jalankan. Apa? Berbakti kepada orang tua. Tanyoe na peurumoh, peurumoh geutanyoe teuhah aurat. Tanyoe taseumayang tiep teupat watée, tajak beuet na tiep malam, tameuratéb kôb jai, tameuseulaweuet kôb le, tapi aneuëk ngon peurumoh geutanyoe lalée hana diibadat. Peurintah Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Meunyoe kapeuglah droe keuh tok bak nuraka, keuluwarga mantong meucuet ngon nuraka, han glah keuh. Ramé yah tamong nuraka karena geubiarkan keuluwarga dalam dosa. Mai gobnyan na geuibadat, karena beriman geuibadat. Tapi ureuëng nyang beriman na peurintah nyang gohlom geukeureujakan. Peue? Jaga diri dan keluarga daripada apui nuraka. Kan keunong tadi? Oh, ilôn keuluwarga ku seulamat, dumpeue seulamat. Ureuëng di sampéng rumoh tanyoe hana jiseumayang. Teungoh uroe kiamat salah-salah tanyoe lôb lam nuraka wailun. Peue salah? Lôn na kuseumayang, keuluwarga lôn na jiseumayang. Lôn hana kubuet maksiet, keuluwarga lôn teupat watée, kamoe hana meupeungeut gob, pakon lôn tamong nuraka? Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Kenapa hanya kamu berbuat kebaikan? Kenapa orang lain berbuat kejahatan tidak engkau arahkan pada kebaikan? Nabi ke mangat tamong syeuruga. Han gu hana roh tayong teroyong nyan. Nak meunaroh tayong lawok tumen dia. Peue andalan geutanyoe sehingga talakée syeuruga bak Allah? Apa nyang ka lheueh geutanyoe keubah? Peue nyang ka lheueh geutanyoe simpan untuk tatamong dalam syeuruga? Makanya, dalam donya nyoe bék tameupaké, bék tameudawa, tameujak-jak beugét-gét, tameutulông-tulông, tameupeuingat-peuingat. Oh, hana mudah bak geutanyoe tacukeh ngon. Kadang meunyoe tanyoe lakée han ibi, lakée, meunyoe teukeudi talakée-lakée gob han ijok, meunyoe talakée tanyoe kadang ijok. Le teungku peusoalan mantong nyang gohlom tanoh. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Tanyoe ureuëng meuiman geuikot Nabi. Ka lheueh tanyoe taikot Nabi Muhammad. Lagée nyoe cara Nabi Muhammad mudeb. Meunoe nyang geupeurunoe Nabi keu geutanyoe. Oh kon. Mangkiban seujarah tanyoe. Maka, untuk ngat roh dalam ureuëng ikot Nabi Muhammad, bék neupiôh-piôh jak beuet teungku. Karena peurintah Allah, peurintah Nabi, geuyue mita iéleumé. Huköm mita iéleumé wajéb. Meunyoe hana tajak, desya. Nyan geupeuingat bak ayat wailul likulli humazatil lumazah. Ayat ikeue nyan peue geupeugah? Han ka patéh. Talawan brat laju-laju, geubri bala inoe donya bagi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Geubri jawaban beu. Adakah kalian ingat bagaimana ganasnya pasukan gajah tempo dulu? Abrahah, gajah imé, imé tentara, bala tentara nyang luar biasa gagah, reuncana inak phok Ka'bah. Gohlom trok bak Ka'bah, trok ticém ababil. Dia membawa tiga batu, dua di kaki, satu di paruhnya. Sebiji sawi. Sebiji sawi, batu yang diambil daripada neraka Sijil, dilempar ke bawah. Hancurlah bala tentara Abrahah. Nyang hana itiek lé ticém, tok Abrahah sidroe. Tentara keunong mandum. Keunong itiek ateueh ulée, ha, sniper-sniper jitu. Pat lawan itiek, watée nyan hana geupinah angén lé Allah Taala, nyang ijak laén. Mandum angén ipeupo batée ateueh ulée tentara. "Wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama," lam Quran. Sepandai-pandai kamu menembak, kalau Allah Taala tidak memberikan target, maka selalu tidak akan tepat sasaran. Ticém nyan ijak peurintah Allah. Itiek. Rhot ateueh ulée teuntra Abrahah, ruhueng dalam gajah-gajah meutimpan ateueh tanoh angoe. Dudoe ithée lé Abrahah, tinggai jih sidroe ateueh gajah. Sidroe tinggai. 3 minggu kemudian baru mati Abrahah. Kon gara-gara keunong batée, keunong radiasi. Radiasi batée neuraka, leumbam aneuk mata, leumbam muka. Seuuem. Gara-gara seuuem aneuk batée jai that, jih hana, jih geupeusiblah lé Allah. Nyang bék katiek ateueh Abrahah saboh. Pakon? Jih bah maté bacut-bacut. Beumaté ngon susah. Badan ka leumbam, ikalon ureuëng meusidroe hana pat ilakée tulông, keuneulheueh buet teutreh pungo maté. Jantungan jih. Nyan hanjeuet keu jawaban geupeugah lé Allah. Talawan, maka bala sama sabe, Teungku. Hana geuubah bala nyoe lé Allah Taala. Sama. Kiban sama? Meunyoe ka sama salah, bala juga sama. Masalah banjir-banjir lagée banjir lawét nyoe. Nyan cék-cék, Teungku. Nyang raya banjir keu banjir masa Nabi Nuh jih. Lam Quran geukisahkan banjir Nabi Nuh. Sampai kapai-kapai pat idong dudoe geupeugah lé Allah Taala lam Quran. Wastawat alal judi, bak surat Hud. Neupeugah lé Allah Taala watée ka trok, watée banjir ka bak puncak, geukheun lé Allah, "Ya ard, aqli ma'aka." Hai u tanoh, ubena ié nyang ka lheueh ka rudah, uet bak thot. Ihah babah tanoh uet bak thot. Gudang air lam tanoh. Meunyoe ka geuyue hah lé Allah Taala ka iteubiet mandum. Geukheun bak langét, "Ya sama." Hai ujeuen, hai langét, ubena ié nyang na bak kah ka peutrön mandum. Lam tanoh iteubiet u luwa, i langét itreun keunoe miyueb, hôi jak ureuëng ateueh bumoe. Meulangue-langue lah. Nyang na seulamat, nyang keu nyang na lam kapai, soe-soe nyang na. Keuneulheueh buet wastawat alal judi, bersandarlah kapai Nabi Allah Nuh di atas bukit Judi. Judi nyan nama bukit. Pat iduek bukit nyan, meunyoe dalam sejarah, dalam tafsir, sebahagian tafsir geupeugah, Gunong Jud nyan nama gunong, na saboh gunong bernama Jud. Pat letak Gunong Jud nyan? Di Irak. Nyan ka jeuet salah, meunyoe na awak peugah, kapai Nabi Nuh dudoe idong ibeli. Nyan hana kurang deungoe, alhamdulillah tadi. Hem tiga-tiga peugah. Ai peugah-peugah ju keudroe, bèk hana sagai, bèk hana judul. Nyang na geupeugah dalam tafsir di antara lain, Judi nyan adalah satu bukit yang ada di Irak. Nyang keu inan teudak. Nyan gunong paling manyang. Nyan inan bersandar kapal. Yang hancur, yang tidak beriman. Yang selamat, hanya orang-orang yang diizinkan oleh Tuhan. Maka bala-bala lawét nyoe nungku biasa mantong. Putra biasa, lagèe jameun di, geuulang-ulang lé Allah. Meunyoe bak teumpat nyan, keusalahan sama ngon jameun. Keusalahan awak Nabi Nuh putra, ipeuulok-ulok keurasulan, diancam Nabi, dipeuhina. Ilakèe poh Nabi Nuh, maka bala leungkap geujok lé Allah. Nyoe ka trok watèe beurtobat. Ramadan itu adalah pintu tobat. Ramadan adalah pintu ibadah. Watèe ka trok bulan Ramadan, mandum geulipat ganda lé Allah. Semoga setahun kemudian kita bisa melanjutkan amal kita selama Ramadan. Nyoe nyang geutanyoe impikan. Maka dalam hal nyan, dalam persoalan nyan, bèk tapeusalah gob teuh. Bèk tapeusalah ureueng nyoe, bèk tapeusalah ureueng jih, bèk tapeugah meunoe, tapeugah meudeh. Peue treuk nyang beutôi, kenali dirimu. Peugah bak droe keudroe. Nyoe sama-sama tanyoe tameupeuingat-peuingat. Le that peue teungku nyang peureulèe tapeuseulamat. Meunyoe tapeuseulamat droe teutôp hana tapeuseulamat gob hana seulamat. Lam Quran ka lheueh geupeugah, óh lheueh nyan geukheun, "Li ila fi Quraisyin." Na ureueng han sadari. Dudoe geulop cerita lom. Alah masalah bala tatheun. Masalah ka trok angén badée ka ipot tapo. Nyan geukheun lé ureueng. Reuloh rumoh tapeugöt lom, keunan awak nyoe tukang peugöt. Rumoh Baitul Mal keu le mantong ka lheueh bagi. Nyo. Gocok ju, preh nyang kana nyan ju ilée. Nyan peundapat geuh ureueng. Dudoe geupeugah lé Allah, "Li ila fi Quraisy." Adakah kamu tidak pernah mengingat bagaimana penderitaan yang dirasakan oleh kaum Quraisy? Peue treuk nyang dirasakan lé awak Quraisy? Deuk. Li ila fi Quraisyin ila fi rihlatasy syita'i was saif. Mereka silih berganti antara kemarau dengan kelaparan. Tiep thon awak Quraisy jak mita makanan, jak mita air, ie jak u Mesir, makanan jak u Yaman, peusapat lé mita seudeukah rata sagoe woe lom gampông. Dudoe treun ayat, "Falya'budu rabba hadzal baitil ladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf." Ayat Quraisy, "Li ilafi Quraisyin", Allah memerintahkan kita, jangan suka meminta-minta, karena pertolongan yang sebenarnya ada dalam kekuasaan Allah. Meunyoe tanyoe ka deuk-deuk troe, tanyoe hana meuho saho, "Falya'budu." Makna jih peue? Ibadat. Kiban makna ibadat? Seumbahyang limong watée. Bék takubah. Meunyoe tanyoe han tatem seumayang, beu le that péng deuk anggô. Dum ureuëng kaya, tapi udeb gobnyan susah. Moto geulagak, rumoh geumeuhai. Dumpeue béreh, teungeut likot moh. Asé kok lupi, teungeut lam gamé. Teunyang lé ureuëng keupeue éh inoe, mangat inoe ngon dalam. Manyang geupeugah rumoh béreh nyang keupeue sih. Nyang keu ka biasa. Yak cok tika puna ni taloe plastik, cut-cut beujeuet kayôn, yak gantung, iyue bak mamplam ka lagée bu watée uroe malam. Inan geumayo ayôn keudroe geuh. Kasong leumpah meuhai, gorden meuhai, sipré meuhai. Dumpeue lagak, nyang kureueng peue? Até tidak tenang. Kenapa hati tidak tenang? Allah telah mencabut kasih sayang. Bahagia lam até ngon. Bahagia kon bak péng. Sabab até seunang teuh tatong peugah. Pat iduek seunang lam até. Ngon peue taungkapkan kesenangan? Dengan senyuman. Heh, didekhem. Hireuen di ureuëng. Teuh peue lé ka khem-khem tadi? Hana ka teu'oh ika. Kan pakon na ngon cukup krab teuh ipeuriksa, iselidiki abéh. Ka peugah, nyang meuhana ka peugah keu han kuduek lé, na kujak laén. Adak kupeugah ika hana ka teu'oh deungoe, pakon hana ka teu'oh ika. Tak peugah hayeue meukawen bak ureuëng gohlom na meunikah inoe. Han, nyan contoh tu. Peugah lé ureuëng cukup hayeue, putra hana kutong peugah. Kiban halah hom, belen-belen peugah. Heh, dikhem lom. Maka senang karena brat that dalam até, nyang ék jaweueb nyang keu khem. Khem tanyoe, pat nyang taduek khem, keu lheueh buet meulaén peurasaan ureuëng, imé rumoh sakét jiwa. Kurang. Pertanyaan. Pertanyaan. Oh, gét. Nah, nyan poh 2 beukat treun. Nah, kubaca dan dia. Nah, jadi mandum ureuëng meunan si até brat susah. Nyan cara jaweueb susah, ié mata. Klik ureuëng brek-brok ié mata pakon sedih. Ha, maka nyatanya ka lheueh geujaweueb lam Quran. Tajak seumayang taraweh ngon empat, deungoe beugöt. Tadeungoe, tabaca ayat, tapeuratikan. Óh lheueh nyan barô geupeugah, kah kana raseuki. Bék kamoe sidroe keuh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, Islam tidak akan pernah maju kalau pengkhianatan ada di dalam. Soe tukang khianat aneuk yatim? Ureuëng nyang han tem bi bu. Aneuk yatim nyang pengkhianat dalam Islam. Bék tapeuhayeue-hayeue droe teumé aneuk yatim deuh. Kon ngon taseumayang geutanyoe tok tamong syeuruga, payah peubuet mandum. Ureuëng gasien susah, nyan hana bahagia até geutanyoe. Fawailul lil musallin, ka taseumayang mantong geuancam deungon neuraka wailun. Peue salah? Keusalahan nyang geuseumayang lé ureuëng sehingga geuancam deungon neuraka wailun, alladzina hum fi shalatihim sahun. Orang tidak khusyuk dalam salatnya. Ataupun orang yang membawa salat hingga keluar waktunya. Seumayang luhô poh 1, taseumayang geutanyoe poh 4. Alasan hana mampu. Nyan hana peue that takaran keu neuraka teungoh. Óh lheueh nyan barô geupeutreun ayat lom. Treun ayat deungon inna a'tainakal kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Meunyoe teukeudi peureulée ba aman, seumayang, syafaat na singoh, donya dan akhirat. Óh lheueh nyan barô geubaca qul ya ayyuhal kafirun, maséng-maséng. Pajan ilée teunang tanyoe dalam dunia nyoe? Watée ka trok peutolongan Allah. Pajan trok peutolongan Allah? Iza jaa nasrullahi wal fath. Kalau kamu mengharap pertolongan Allah, ada. Watée trok pertolongan Allah Taala kiban hi, nyoe ka rab hi, ka han lé lampôh. Watée tabeuet phon kan dub nong, padum droe teusaga. Tapi karena geutanyoe yakin untuk amai ibadat, tadeungoe saran-saran gurée mandum bacut-bacut sapo, dudoe meutrok-trok ureuëng, nyoe ka han teumpat duek. Nyoe ka lam biet-biet. Beuneuyakin beuh. Cara meureumpok bantuan Allah, Allah neupeugah, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Teruslah beribadah dan engkau minta keampunan pada Allah. Meunyoe Allah ka geungieng geutanyoe jujur, Allah akan memberi pertolongan satu kita bandingannya 10. Sidroe geutanyoe sidroe ureuëng 10 droe. Pat neuk peudong nyoe meunyoe dub nong watée meutamah ureuëng 10 droe sapoe ho damé. Inoe payah dong ureuëng. Payah buka ubong ateueh teuteumpông ureuëng. Ék na manyét, nyan kon lucu. Nabi geuwoe dari Madinah u Meukah, padum ploh ribée droe geupuwoe teuntra. Nyan kan ayat Yaumul Fathul Makki. Nyang bék lagée Abu Lahab. Teunak ureuëng seumeubeuet. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Kheun lé ureuëng kèe hana kupatéh, nyang ka patéh bojak saboh jalan droe keuh. Nyang bék jak tantang agama, hana hayeue geutanyoe. Para peunentang agama hana hayeue. Dudoe óh watée bak peue nan ni, bak witir, kan Sabbihis geubaca. Di antara ayat nyang meutuléh dalam surat Sabbihis peue? Allah Taala geugambarkan nyang bahwa, "Qad aflaha man tazakka wa dzakarasma rabbihi fasalla, bal tu'tsirunal hayatad dunya." Orang yang menang, orang yang beribadah, orang yang selamat, orang yang selalu mengingat Allah. Tapi kebanyakan daripada mereka yang tak percaya dengan kiamat, bal tu'tsirunal hayatad dunya. Kebanyakan manusia lebih memilih kehidupan dunia yang sifatnya sementara, dia tidak percaya dengan kehidupan akhirat. Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Padahai akhirat nyang beutôi, donya pura-pura. Dari pajan peuraturan nyan ka mulai? Suhufi Ibrahim, suhufi Ibrahim wa Musa. Dari masa Nabi Ibrahim ngon Nabi Musa meunan ka peuraturan. Kon peuraturan leubeh nyoe. Kawai. Semoga geutanyoe muphom dan dibri keukuatan untuk memahami ata nyan mulai uroe nyoe hingga dengan akhir perjalanan geutanyoe dalam dunia. Ha, bu pertanyaan ni. Kadang kalian tajaweueb ka bunoe ka. Nyang phon, Abiya, bolehkah seorang santri itu pelit dengan orang lain? Kawa ko? Ngereng. Bék ilée tanyoe santri kriet. Meu ureuëng nyang kon santri pih hanjeuet kriet. Bolehkah seorang santri itu pelit dengan orang lain? Hanjeuet, hanjeuet kriet-kriet, han tamong syeuruga. Jangankan santri, adak barangkasoe pih tanyoe hanjeuet kriet. Peue huköm lé kriet? Bahaya. Bahaya keu soe? Keu droe teuh. Ci kalon bak surat Al-Hadid, kiban ancaman Allah keupada ureuëng kriet. Ureuëng kriet dikira nyan terbaik karena seulamat péng, tapi hakikatnya dia telah menghinakan dirinya fid dunya wal akhirah. Hana bahagia ureuëng kriet. Ureuëng kriet biasa jantungan. Ujong-ujong ku stroke. Geutanyoe gampông, ureuëng kriet na meurumpok padé dua boh umpang hana geuteupat keubah. Hana le padé. Lheueh keumeukoh geuboh jakeuet meurumpok padé, tinggai padé dua boh umpang, geucok padé geupuwoe u rumoh. Meuhana teugeuteupat keubah. Pakon hana geuteupat keubah? Gara-gara kriet. Geukeubah ikeue, ikeue lewat minta seudeukah. Ha, geupeuduek bak ruang tamu rumoh, geuboh cék. Meumeuet. Geukeubah bak depu keudeh, keu ijak. Keu ipajoh itikok. Geukeubah likot moh, icue pancuri. Hai geupike geucok breuh, geucok padé dua boh umpang lamari geukeubah. Man na warah lom. Nyang gara-gara kriet. Ureuëng kriet biasa musibah. Kriet keu pangkai, anjai keu laba. Kana keu jawaban. Bék, bék kriet. Malée ukeue. Ha, kok roh kriet ngon matuan teuh. Cok dara barô pulang. Hanjeuet kriet-kriet. Yang kedua, bagaimana kelebihan jika sedekah maupun bantuan untuk anak yatim, apalagi di dalam bulan Ramadan? Nyoe kan tajok le. Sekedar tajok itu nyoe berbuka puasa. Tajok kueh sikrek keu ureuëng buka puasa, ureuëng nyan gasien ka hana makanan. falahu ajrun mislulah. Bagi orang yang membagikan makanan, memberikan makanan bagi orang yang berpuasa, lebih-lebih dia orang tak berdaya, baik dia miskin ataupun yatim, dia kehidupan tak punya, maka balasan nyang geujok lé Allah saboh tabi lagée-lagée hi puasa geutanyoe uroe nyan 11 uroe. Puasa droe teuh siuroe, puasa gob 10 uroe. Sama dengan jumlah puasa tanyoe uroe nyan 11 uroe. Pakon meutamah uroe tanyoe? Sidroe geutanyoe tajok makanan keu gob sikrek, nyan sama lagée tabuka puasa keu ureuëng 10 droe. Ngon syeuruga tawaju-waju meunyoe ikhlaih teuh. Ha, meunyoe teukeudi hana ikhlaih bagi, hai ada hana ikhlaih bacut-bacut taho tabri ju ilée dang-dang ikhlaih. Sabab meunyoe bit that preh ikhlaih hana meujan tabi. Paih tanyoe meuseudeukah trok ureuëng. Kan leumbot paih taduek idéh glé, paih meuseudeukah kubu. Yum meuseudeukah keu ureuëng. Jai, balasan gandaan luar biasa. Oleh nyan, nyang keulhée, apa hukum agam inong bloe bajée barô meuhai-meuhai? Oh. Ha, jelang Lebaran, kadang hareuga trok 500 ribée dan sebagainya. Peue huköm? Mubah. Seulama han jeuet keu malée. Teuma meunyoe teukeudi thom gasien peuleumah kaya, bék syara. Ha. Peue huköm ureuëng inong ureuëng agam gak bloe bajée meuhai-meuhai teuka toe ngon uroe raya? Hai ka geubloe nyang péng droe, geubloe ju. Jeuet ma meunan-meunan. Seulama hana pemborosan, hana berlebihan, boleh. Meunyoe reuncana taniet lé geutanyoe untuk meuteuoh tanyoe paleng gét, gob hana gét, nyan barô. Meunyoe reuncana tapeuhina gob, nyan barô desya teuh. Tapi meunyoe seukeudar tabloe bajée meuhai, bék hina geutanyoe dalam pandangan manusia, leubeh-leubeh bak ureuëng di luwa Islam. Meunyoe memang untuk taneuk peumeunang Islam, maka hana peue-peue. Bunoe, lagée bunoe ju. Donya nyang tapakék untuk ibadat, nyan akhirat na ni. Tabloe bajée meuhai nyoe, keupeue tujuan? Keuneuk jak seumayang bajée uroe raya sigoe, bupah. Yum bajée geutanyoe, 1 juta siteungoh. Yum ija krok, 1 juta siteungoh. Na kali peuet, kupiah 800 ribée. Óh watée tajak, rab hanjeuet tajak nyang banggehon. Tapi lé geutanyoe kon untuk bangga, kita ingin beribadah dengan pakaian mahal. Bék tajak-jak biasa tok meuhai. Nyan nyang lagée nyan niet ka gét. Ma masalah latée, adoh. Meunyoe lagée nyan geupeugah, itu nyang tadeungoe nyang geupeugah. Lam até gobnyan peugi, bainahu wa bainallah. Teukeudi gobnyan reuncana geuneuk peuleumah bajée meuhai bak gob, ha, kadang bak tho lé geuneuk peuleumah. Ha, na lam até geulaén, oh nyoe hak ita uku lé geutanyoe. Kita tidak mampu menghukum yang zahir. Tidak mampu menghukum yang batin. Yang mampu tanyoe tauku yang zahir. Tapi terlalu bermewah-mewahan han geubi. Kecuali untuk kepentingan agama. Meunyoe untuk kepentingan agama, nyang han jeuet kadang jeuet. Toh contoh. Berhias-hiasan dengan perak, tak boleh. Kecuali dalam peperangan. Nyan na bab jihad. Dalam kitab fiqah, bab-bab jihad. Itanyoe bak mata peudeueng geutanyoe tatipék perak. Tasupoh peudeueng ngon perak. Keupeue tujuan? Watée tasuet mata peudeueng geutanyoe dalam sarong, keunong ngon cahya mata uroe, sidroe geutanyoe sang-sang, ilikot geutanyoe 100 droe ureuëng Islam. Iplueng teukaphé, salah baca cahya. Nyang peureulée. Padahai berhias dengan perak, emas dan perak tak boleh. Tapi demi kemuliaan Islam, silakan. Meunyoe beutôi, itanyoe tabloe mantong meuhai. Keupeue? Ngat mangat tajak-jak ibadat keudroe teuh. Tabloe mantong taneuk ék beuet lam ujeuen keudroe teuh. Meunyoe ipeugah ujeuen, lôn na mantong. Keupeue kabloe mantong kah? Keuneuk ék beuet. Bék meudaleh-daleh ngon ujeuen. Keuneuk peuék aneuëk, keupeue seunang siat. Keuneuk peuseunang keuluwarga. Kalau memang untuk ibadah, maka nilainya akhirat. Hana peue-peue. Nah, selama benar untuk kebutuhan yang ada nilai kebaikan. Oleh yang selanjutnya, pakriban Pakriban bala keu ureuëng-ureuëng nyang mbong. Gawat-gawat that pertanyaan. Dan benci kepada teungku dan orang jak beuet. Nyan meunyoe teukeudi tajaweueb, thang bela kleueb. Tapi hana. Karena pertanyaan taji jaweueb. Sombong itu tak boleh. Mandum tanyoe tateupeue sombong nyan haram. Karena itu adalah amarah syaitan. Óh lheueh nyan benci keu ureuëng seumeubeuet, keu ureuëng jak beuet. Pakon ék sampai benci? Karena nyang paleng benci keu ureuëng beuet, Iblih. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi. Cara Iblih dipanco aneuëk Adam, ipeujiôh ureuëng ngon iéleumé agama. Maka orang yang menghasut kepada ureuëng laén sehingga bubék ijak beuet, gobnyan karena benci beuet bubék udeb. Cara imita, dilah daya. Kiban cara beuet bubék udeb. Teungku nyan bubék asée keu seumeubeuet, benci ruman, padahal tidak ada kesalahan, cuman ada kebencian. Nabi geujaweueb dalam hadis, "Wa anta halik," kamu itu binasa, jangan paksakan dalam kebinasaan. Sabab nyang geuyue lé Nabi peue? "Kun aliman." Hai umat lôn, meunyoe gata beutôi umat lôn, peugét droe gata nyang peurtama kun aliman. Jadikan dirimu itu orang yang alim. Beumalem gata mandum ngat muphom iéleumé agama. Bék reuloh agama lôn. Hék that lôn peujuang, geupeugah lé Rasulullah. "Ma Rasulullah, ka lheueh lôn beuet ilôn han item malem bagi." "Wa illam takun aliman, fakun muta'alliman." Meunyoe biet han item malem gata, jak beuet. Sampai pajan lôn jak beuet, ya Rasulullah? Sampai jeuet. Ka hék kujak han item jeuet, jak lom. Pajan kupiôh? Meuninggai. Hatta ya'tiyakal yaqin. Meunyoe han item malem, jak beuet. "Man ya Rasulullah, ilôn han asée kujak beuet sabe-sabe beuki." "Pakon han asée jak beuet?" "Jiôh lôn ngon teumpat beuet." "Wa illam takun muta'alliman, fakun sami'an." Meunyoe gata han tareumpok jak beuet uroe dan malam, jadikan diri kalian itu orang yang mendengarkan pendapat orang-orang yang tahu dengan ilmu agama. Ngon peue tadeungoe? Nyoe lagée ngon api. Tanyoe han trok tajak, karena hana ngon tajak. Ataupun sakét, han asée tajak. Na pakét sajan, peudeb deungoe. Man na saduek pahala? Oh, han. Ha, pakon? Iji geubalah dalam agama nyoe, pahala nyan, nyan balasan Allah. Saduek ngon hana saduek, nyan tergantung bagaimana keikhlasan dan pengamalan. Rot modal nyan diperhitungkan. Modal bak tajak. Man tajak deungoe pih tanyoe taneuk deungoe. Malem tan, taék beuet han asée, taneuk deungoe hana pakét. Man ka cukôp sakét. Nyan kiban ni tanyoe. Fakun muhibban. Maka jadikan kamu itu orang yang sayang terhadap tiga golongan. Na ureuëng malem, na teungku geunak seumeubeuet, hana ngon geujak. Karena keureta geuh kadang ka ipinjam lé gob. Itanyoe na Honda. "Teungku, nyoe pat na Honda lôn na pakai. Lôn hana lôn jak, hana lôn pakai." Ataupun itanyoe tapakai, taintat siat. Watée lheueh beuet teungku neupeugah, "Wak cok." Nyan geukheun muhibban. Tasayang keu ureuëng jak beuet. Kiban cara tasayang keu ureuëng jak beuet, tabri keumudahan. Taba, nyoe geutanyoe kon ureuëng beuet, tanyoe samian, ureuëng deungoe beuet. Nyang geukheun ureuëng ék beuet, kitab sapo-sapo. Nyoe pane droe teutok tajak. Nyoe ladôm di hana tathée. Tathée ka meunyak keunoe jeuet pih. Ma hana taminah lé. Alhamdulillah, muhibban. Beurôh tanyoe ureuëng sayang keu ureuëng jak beuet. Sayang keu ureuëng deungoe beuet. Tapi, tabri keumudahan lé geutanyoe. Nabi neupeugah, "Walam takun khamisan." Jangan jadikan diri kamu itu orang yang kelima. Peue makna orang kelima? Malem tan, jak beuet han, tadeungoe tan, tasayang pih han. Yang ada kebencian. Jawaban jih putra, "Wa anta halik," kamu itu calon neraka. Nauzubillah min dzalik. Sabab ureuëng benci keu ileumé agama, benci keu ureuëng jak beuet, nyan ureuëng benci keu peujuangan Nabi. Bil ilmi hayatul Islam. Ngon ileumé udeb agama. Gadôh ileumé, gadôh agama. Ka. Nyang keulimong, apa hukum orang inong pakai bajée barô watée seumayang uroe raya? Apalagi update. Oh, meugaya-gaya. Nah. Peue huköm ureuëng inong pakai bajée barô watée seumayang uroe raya? Entah peugah huköm seumayang uroe raya keu ureuëng inong lé. Droeneuh ureuëng inong nyang mantong zatil hai'ah. Arti zatil hai'ah kon ureuëng tari, tapi orang punya postur. Ha? Ha, meunyoe kheun awak jameun putra tinggi semampai. Ha, banyak orang melihat dia lewat, ha, mata orang memerhatikan. Tanyoe ureuëng inong nyang mantong muda-muda, ét na ukuran muda, ét muda lagée biasa bak geutanyoe. Nyan tanyoe hana geubi jak jamaah kalau seandainya rawan fitnah. Hana meucéh seumayang uroe raya, adak seumayang-seumayang jamaah laén, ureuëng inong hana geubi jak. Nyoe huköm. Oi, droeneuh jak aman, neujak ngon lakoe neuh, hana peue-peue. Man meunyoe teukeudi geujak pakai bajée barô-barô, peuleumah bak Instagram lom. Ha, nyang pam tuléh Instagram. Ha, meugaya-gaya, update bak Instagram dan pat-pat laén tu. Untuk meugaya-gaya keu meuteumé. Ha, jadi meunoe lheueh pakai bajée ka tutôp aurat. Ha, ayu hijrah, nyan bahasa. Ipike jih hijrah ngon pakai-pakai jilbab. Hijrah beutôi ku, berhijrah kepada cara yang lebih baik. Tapi, di saat kebaikan itu ada, tapi nilainya terjadi fitnah bagi orang yang lain, maka salah. Nyang balot-balot ék leumo ngon ék kubeue, balot-balot beulah leuka ngon ék kubeue. Até tangieng yub bukan, hilé ka ék kubeue kiban tabeujôh. Jadi meunoe, puroh droe bak ata nyang beutôi. Meunyoe teukeudi gobnyan hana teuntang peugah. Hom sabab meudeh. Ilong hana kuat peuleumah droe bak gob. Karena yang tahu hatiku hanya aku dengan Allah. Ya, baik peugah nyan. Nyang ka leumo nunggu, nyang ka leumo kam tupi habéh. Tang simalam na tamat Yahya peue gob. Gobnyan teuka pakai bajée barang kapeue beumeuhai that, hana teuingat geuh, peurasaan geuh hana bajée badan geuh. Sabab gobnyan meuhai ngon hana meuhai nyan hana teuingat geuh pakon. Udeb lam donya nyoe siat sagai. Nyang geujak geubloe aju kon keu nyoe kon keu jih, maka tergantung daripada niatnya. Tapi meunyoe jak peuleumah-peuleumah bak Instagram, peuleumah pakaian meunoe pakaian meudeh, ikalon lé ureuëng meunoe ikalon lé ureuëng meudeh, akan terjadi dengan status geutanyoe terjadi percakapan yang membawai kepada dosa. Maka orang yang menciptakan status itu dosa. Nyoe kon lé masalah bajée, ka masalah status cuma. Nah, walaupun judul status bajée barô. Bak uroe raya. Uroe raya kon geumeubarô-barô bajée, tapi geuyue meuluwah-luwah keumaafan daripada Allah. Nyang meunoe jeuet tajaweueb. Meunyoe memang geutanyoe beutôi tapuasa, beutôi taraweh, geuteurimong ibadat geutanyoe lé Allah, nyan até uroe raya beda teuh. Na ureuëng geupuasa ko jeumot, bak taraweh ko jeumot. Dumpue geuh nyang bereh. Uroe raya pih gobnyan beda ngon kawan sidroe geuh. Nyan pih hana teudoh. Nyan tergantung daripada amalan. Nyang bék sia-sia. Ha, bék sampai kan jeuet kepada haba am mansyura. Hék taibadat, tapi nilainya bagaikan debu yang berterbangan. Hana nilai di sisi Allah. Nyang keuneum, pakiban naseuhat dari Abiya jika seorang laki-laki ditulak kawin? Oh. Barokon na pertanyaan meunoe-meunoe lé. Ku malam nyoe tok, sabab idroe ku na kupeugah-peugah murah jeulamé. Hai nyoe, nyoe ka trok bak jeulamé. Pakiban pendapat droe Nabiya, neubi naseuhat bacut, teukeudi na ureuëng agam nyang ditolak cinta. Ha, ditolak kawin karena faktor ekonomi dan sidroe ureuëng giat jak beuet. Oh, bereh intu barô. Meunyoe soe meunyoe na lam kawan nyoe meurumpok ngon lôn treuk, na dara barô teuh geumita ureuëng nyang jeumot jak beuet. Hana payah jeulamé. Insya Allah, meunyoe teukeudi kupeuleumah roh neukheun, pakon hana peugah uroe nyan Nabiya. Ha, artinya meunoe. meunoe kon boh ula. Ha? Beres. Kiban cara tacok sikap, tanyoe tatem ibadat, cuman keusalahan geutanyoe bak mata ureuëng tanyoe hana péng. Gara-gara faktor ekonomi, akhirnya cinta ditolak. Meunyoe kheun Abu Bakar R jameun, dukun bertindak, tanyoe hana payah. Hana payah lapor-lapor. Berarti meunoe jih mantong. Tanyoe ureuëng agam ataupun tanyoe ureuëng inong galak keu sidroe ureuëng agam ataupun tanyoe ureuëng agam galak keu sidroe ureuëng inong. Yang namanya galak nyan fitrah. Fitrahnya manusia. Ha, ingin dicintai, disayangi, nyan fitrah manusia. Tabeudôh tanyoe tajak lakée ureuëng keu calon linto barô tanyoe. Keu calon dara barô tanyoe, tiba-tiba han item. Nyan jangan berkecil hati, tapi katakanlah alhamdulillah. Kenapa? Allah sayang kepada geutanyoe. Nyan meunan tanyong naseuhat bak lôn, ka beres nyan. Kon saboh ureuëng inong, kon saboh ureuëng agam. Ramé. Pakon han item watée talakée peue gara-gara hana péng? Kon. Han item teungku kon jodoh tanyoe. Pane geujak jok lé Allah Taala peurumoh gob. Tanyoe tabeudôh tajak lakée, tanyoe ureuëng inong galak keu sidroe ureuëng agam, hék tapakat han geutem geutanyoe. Pane geutem gobnyan lakoe gob. Lam iéleumé Allah Taala, kon gobnyan lakoe tanyoe. Lam iéleumé Allah Taala, kon gobnyan peurumoh geutanyoe. Cuman geutanyoe mantong tapaksakan keuheundak. Nyang sakitnya tu di sini. Ti hana jadi ente meusakét tu, hanjeuet nya. Hanjeuet kecewa-kecewa. Man na dalam sejarah beurujih, na sidroe ureuëng geujak bak Hasan Al-Basri, geujak meungadu nasib. Na sidroe ureuëng kaya geuh na aneuk dara geuh saboh meulimpah dari. Aneuk nyan inong nyan agam, anak semata wayang. Watée meukawen ka trok, linto barô meulimpah jai lakée. Hana geuturi peukawen aneuk saboh teuka. Trok cara amai. Trok cara ayah. Geupeukawen ngon cara ama, karu ngon cara ayah. Geupeukawen ngon cara ayah, hana mangat ngon cara ama. Óh lheueh nyan na trok linto barô daripada ngon seusaha gobnyan. Na ngon-ngon jameun tu. Mandum nyang ditarget keu sinong nyan. Dan di antara calon linto barô nyang ka jak pinang aneuk gobnyan, na sidroe aneuk muda jih kon ureuëng kaya, jih nyan ureuëng tak beurada, bahkan ureuëng gasien. Nyang menyedihkan, aneuk muda nyoe meunyoe wajah na. Keulebihan jih beuet. Di ibadat ya beuet. Usaha hana. Pengangguran lah bahasa ureuëng nyoe. Duek-duek di sunji keuroi maté-maté keuroi. Ha, di uroe Senin, uroe Hameh, uroe Hameh, Senin Hameh, puasa, puasa sunat. Iji pih ka trok watée meukawen. Ha, seumeubeuet-seumeubeuet na meunyoe na ureuëng na lakée seumeubeuet, na ureuëng pakat beuet bak jih tanyoe huköm, ipeugah. Sabab jih na keumudahan iéleumé nyang geubri lé Allah. Jih teumasok jak lakée sinong nyan. Iyah dara barô meunyoe keu teungku nyoe hana reuncana. Nyoe hana jeulaih teutu. Nyoe yakin droe. Tapi nyang geujak peugét perbandingan kan aneuk muda nyoe. Aneuk ureuëng-ureuëng kaya jih tu. Geujaweueb lé Hasan Basri. Lôn nyang meunarék, kheun Hasan Basri, lôn di antara calon linto barô nyang droen peugah, nyang paleng meunarék lôn nyang teurakhir. Kalau seandainya saya dikaruniai anak perempuan, kalau Allah geubri keu lôn aneuk dara, tari lagée aneuk dara droen, ka rayeuk ubé aneuk dara droen, meunyoe uroe nyoe trok calon linto barô lagée trok bak droen, lôn akan memilih calon linto barô aneuk lôn, pemuda yang terakhir, yang rajin beribadah, dia taat kepada Allah, dia mau belajar ilmu agama. Lôn kon péng peureulée, jih meunyoe teukeudi hana jeulamé keu aneuk lôn, lôn mé jeulamé keu jih. Hana mangat tamita ureuëng tem ibadat. Geuseuôt lé calon lé yah tuan, lé calon yah tuan. Peue na peugah? Sabab ka aneuk droe. Nyan teukeudi lé kupeukawen keu jih, pai peuéh meulasah. Jeuet keu bileue seumeujid. Kan tutoe droeneuh peugah. Bunoe gak tanyong dudoe ka geudhôt gob. Hasan Basri geuteupeue nyan ureuëng Jawa geuh nyan droe. Hai apa neudeungoe ilée, bèk ilée beungéh neupeugah. Neudeungoe keu ilée. Nyoe kan haba lôn, kan galak lôn. Ha, meugeupeubuet lé Hasan Basri. Peue teuma neupeugah droe, jih hana péng ah. Nyo, kan hana péng, hana peureulée. Hana peureulée, hana ilakée, hana geubri lé Allah. Kan beuo. Di ibadat na di usaha, geubaca atra ayat. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kenapa saya begitu yakin dia itu calon daripada suami anakku, kheun Hasan Basri? Karena dia orang bertakwa. Orang yang takwa kepada Allah, Allah memberi jaminan tidak ada kesusahan. "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Meunyoe awaknyan peureulée péng, takwa ka na sajan, modal ubé raya. Meunyoe jih peureulée péng, gohlom jipeugah lé bak Allah, ka geujok. "Ya Ghani, ya Ghani," neubri péng saboh guni, meukham geuti. Nyan ka itu sawa-sawa Allah. Maka lé geutanyoe nyang teungoh-teungoh jak beuet, galak keu dara barô, han itueng lé dara barô, nyan bèk keucewa. Pakon? Masih ada orang yang sedang menanti cinta kita. Nah, makanya kan? Han cocok meunyoe dup tulus cinta geutanyoe han itueng, berarti jih nyoe hana cocok. Harus pede lah kita laki-laki. Ha, bèk gabuek, bèk gabuek ngon warna. Insya Allah Taala na laén nyang terbaik. Kon idroe Nabi nyang neupeugah nyoe, nyoe kamoe sang lagèe hi ka teulat. Kon, ka lheueh trok watèe. Ha, meunyoe teukeudi bit ka breuet hajat that hana jeulamé kan. Hai lôn ka sabé kupeugah, bèk sampai dawa treuk hana mo tau. Jeulamé bèk meuhai-meuhai that. Ha, dua-dua mayam di teungoh, nyoe ka na ureueng ba tulak aju ilèe. Hai nyoe, hai. Nyoe kon kujak peumurah ureueng. Boh na ilèe lakoe. Na ureueng lakoe, ai gobnyan geumé jeulamé dua mayam, nyan nyang na. Teukeudi lheueh geumeukawen dua, geugeubi kaya lé Allah Taala. Na reuncana ureueng agam nyoe gak mé jeulamé keu sidang laén? Hana kah? Teuma itanyoe ureueng agam, meunyoe teukeudi ureueng geupeugah, padum jeulamé sinyak droeneuh, 10 mayam. Meunyoe na méuh 20, 30 ba. Walaupun geulakèe 10. Sabab méuh nyang ka tajadikan sebagai mahar, itu harta barakah. Halal. Nyan meunyoe tapakèk keu modal keureuja, beureukat, tapi beuna surat, bèk dawa ujong. Hai, tapeudamé ureueng tiep malam nyoe. Watèe phon jok, watèe dudoe ka karu, ka dawa, ka sôk meulasak. Ka peugah utang. Uroe nyan peugah, "Hai abang, ban-ban ka ihôi bang. Hai bang, meunyoe droeneuh usaha, ilôn hana keunoe bantu laén. Tapi ilôn droeneuh cinta ku." Ka iploh jeulamé bak takue tatanyoe mé bunoe cot uroe. Nyoe pat bak lôn na 10 manyam neupakèk ju keu modal. Neumeukat minyeuk-minyeuk, neumeukat asam-asam. Putra nyang mungken lah. Tameudoa beumudah rezeki geubri lé Allah. Ilakoe ka icok. Deungon peujanjian, meunyoe hana sép modal, nyoe pat na ata lôn, lôn bi. Bi kheun kah. Kan mutang, kah hana peugah meudua laba nyan. Watèe lakoe neuk meukawen laén, ka peugah nyan utang. Nyoe han jeuet lé meunan-meunan, ukeue bèk gabuek gob peugöt surat. Peue bi, peue utang, peue meudua laba. Beuna kuitansi, beuna saksi. Hase pinjaman meunan-meunan. Nyan cuba hai. Hana beureukat ngon dawa-dawa. Hah? Jadi bèk talakèe ata hana. Tanyoe nyang ka na-na. Peurumoh, bèk tasom-som punca. Meunyoe na dub nyang na beulanja, peugah bak peurumoh, bèk dawa. Meunyoe tapeungeut uroe nyoe, singoh roh peungeut lom. Beujujur tanyoe jeuet keu ureueng agam. Bèk peugah-peugah droe keu bencong. Nyang keujeuet dalam Islam geupeugah seukufu pakon, bèk dawa, bèk dawa ujong. Seukufu nyan perlu, bukan membanding-bandingkan. Allah Ta'ala paling benci kepada perceraian, maka Allah Ta'ala tak senang kalau seandainya nanti ada perbandingan. Inoe aju peujeulaih. Padum kaya kah, han kubileueng kaya lôn. Nyan teuh uroe mé tunangan tanyong. Bèk teuh trok teuh peulami, trok teuh peulami dawa, gohlom tho kaca ka cre. Hai lé, nyang ka hék teuh. Nyang keutujôh, pakriban desya ureueng inong nyang duek-duek di kafe santai-santai. Rayeuk that peurtanyaan, kutoh meujaweueb. Nyan teukeudi tajaweueb putôh ngon. Santai-santai baik di pagi maupun di malam minggu, kadang-kadang kan, kadang-kadang. Oh, nyoe cerita lah. Ha, kadang Kadang-kadang Abiya kon ikhém ubé raya. Hana meuho-ho deuh tadeungoe su mumpuet cap tan. Bak peugah haba bahasa Korea lom. Kiban tapeugah awaknyan Abiya, ikat. Nyan jawaban lagak saboh, ikat. Pat ikat, idéh rumoh bèk lé jak-jak. Oh, buet ureueng-ureueng inong teungoh-teungoh malam bak keudè kupi, cok lé geunteung, ipike lé na imeukat aré barangkapat. Ka teupah meuseutôt pintoe. Ka, empat lom. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban hukum yang bagi untuk bukaan puasa dipamerkan di media sosial? Kadang tujuan tanyoe supaya ureueng laén bah geubantu. Meunyo han sép paket, kukirém ilôn. Lheueh jok foto peuék, nyang bèk reuncana jak puweueh até ureueng gasien. Meunyo tujuan tamediakan ngat geujak ureueng laén, nyoe pat barô na penyediaan buka makan, buka puasa. Sedangkan jamaah bak teumpat nyan ka mudub 100 droe. Barô na persiapan ukuran 30 droe. Teukeudi trok ureueng ka trok watèe buka, han sép makanan bagi. Tujuan tamediakan keu taneuk peugah, kon keu mewah. Bagi saudara geutanyoe nyang reuncana ingin berbagi makanan, neumé ju keunoe, kamoe teurimong deungon tangan teubuka. Meunyoe tujuan mengajak orang lain, boleh. Tapi meunyoe pakat buka puasa bareng, peugöt bubar, Maghrib tan, Isya han, taraweh peue lom, nyan hareuem. Kon hareuem buka puasa, hareuem gara-gara berlomba-lomba untuk berbuat maksiat. Leubeh-leubeh nyang buka puasa inong agam keureuhah-keureuhi. Nyan yakin ku droe ku hana puasa. Teukeudi na buka puasa, pakon meunan cara buka? Kon jak ngon lakoe, jak duek ramé-ramé bak keudè kupi, berpasang-pasangan buka puasa ramé-ramé, inong agam meucukéh-cukéh dan-dan jeuet buka, ka bunoe cot uroe ka teuhah. Peue jak peuhah keunan lam pruet dah. Hana, teungku meunan-meunan bèk lé. Siapa pun kita, cukuplah. Yang sudah-sudahlah. Jadi lé geutanyoe nyang po-po keudè kupi, meunyoe model-model nyan awak calon buka puasa, meunoe jeuet peugah, hana lé kanji inoe kabeh. Ha, meunyoe lagèe nyan cara kajak ka buka puasa, hana makanan inoe. Teukeudi meunyoe na pih hana kuat bi ka awak kah. Jadi beuna, beudeuh syariat nyan. Ureueng ibadat, bèk tatulông ureueng peubuet maksiat. Tapi teumpat lé geutanyoe ureueng buka puasa. Nyang peurtama buka puasa meunan cara, meukat lam buleuen puasa hanjeuet meunan-meunan. Hanjeuet lagèe nyan, memang pakon. Melanggar kode etik dalam syariat, hana geuyue meunan. Meu ureueng buka puasa hana geuseumayang Maghrib, nyan geubuka puasa sabe-sabe agam. Khém sampoe lheueh Maghrib karab Isya hana geubeudôh lom. Geupuasa na geupeugah, geubuka puasa hana geuseumayang Maghrib. Nyan tugaih geutanyoe geuyue peuingat. Bang, nyoe karab Isya. Karab jeuet sawo lom, nak seumayang. Hai buka lé bak geutanyoe seupôt singoh pagi, geukirém laén lé Allah. Jangan karena mengharap balasan dunia, sehingga kita membiarkan orang berbuat maksiat. Man a'ana 'alal maksiat, maksiat. Ureueng bantu ureueng peubuet maksiat, desya. Ka na desya pri tanyoe muphom dan tapeubuet desya hana, tapi ka keunong geutanyoe. Ha, meunyoe teukeudi dimediakan untuk mengharapkan bantuan supaya ngat nyaman ureueng buka puasa pengumuman, hana masalah. Jeuet. Tapi nyang bèk jak foto makanan mangat-mangat jak tipèk bak media, nyang memang hi melanggar dengan aturan yang sebenarnya, nyoe bèk. Bèk tapeubiasa tanyoe. Weueh that ureueng gasien, weueh that aneuk yatim. Geutanyoe tabuka puasa meuhambo makanan ateueh meja. Ié awak nyoe ié seutrop biasa hana i rumoh, sedih. Nyan meunambah desya, walaupun geutanyoe nyan milék pribadi teuh. Ka. Abiya, peue doa nyang bisa diamalkan supaya terhindar daripada dukun dan santet? Nyoe thang nyoe keusigoe teumanyong. Raya-raya peurtanyaan. Meunyoe bèk keunong dukun ngon santet, nyang paleng mangat, nyang paleng mudah, baca bismillah sigoe trok, seulaweuet sigoe trok watèe tateubiet, ie seumayang bèk gadôh-gadôh. Insya Allah. Taneuk baca, tabaca ajoe ata Nabi baca. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Ha, sabab mandum nyan dalam keuputosan Allah. Meunyoe ka geukeuheundak lé Allah Taala, meunabi pih keunong. Ha, cuma tanyoe tameudoa bak Allah. Tapeucaya that bèk, hana peucaya pih hanjeuet, sabab tanyan na. Ha. Bagaimana berkah dan kelebihan tapeumulia gurée ataupun ulama? Kadang ada orang nyang hayeue ngon gurée, kadang-kadang juga geupeuremeh gurée dengan menolak segala yang disuruh oleh gurunya sendiri. Jadi, memuliakan guru itu artinya memuliakan ilmu. Kiban nyang geukheun peumulia gurée? Peumulia gurée nyan tapeumulia ileumèe nyang na bak gobnyan. Jangan berlebihan, tanpa permintaan, mendewakan, geubri. Biasa-biasa mantong. Tahoreumat gurée, tahoreumat gobnyan. Kiban cara tahoreumat gobnyan? Lagèe nyang na aturan dalam agama. Pakon tahoreumat gobnyan? Bukan dia yang kita hormat, tapi ilmu yang ada padanya yang kita hormat. Manusia itu sama. Lebih yang ada pada beliau itu ilmu agamanya. Maka itu tahoreumat ileumèe, beureukat nyang na bak gobnyan luar biasa. Kenapa? Karena beliau itu orang yang tahu dengan ilmu. Mai gobnyan ileumèe geuna geupeubuet dan bagi, oh, nyoe laén persoalan. Ha, sabab nyang ka geupeugah bak geutanyoe, gohlom teuntèe gobnyan geupeubuet. Tapi meunyoe ureueng peuremeh, peuhina gurée, nyoe dosa. Dosa rayeuk, hanjeuet mayang. Meunyoe Imam Nawawi geupeugah, lôn han kubeuet bak ngon. Watèe jitanyong lé ureueng bak Imam Nawawi, "Wahai Imam Nawawi, bagaimana ciri-ciri guru yang kamu pilih untuk belajar ilmu agama?" "Yang paling penting bagiku, aku tidak akan pernah mau belajar sama orang yang sudah aku anggap teman. Kenapa? Aku takut di saat aku berbicara dengannya, aku tidak mengingati dia itu guruku, tapi yang aku bayang-bayang dia itu temanku." Bayang. Jadi tabeuet bak ngon kan, hék that bak tajaga. Sabab dia watèe hana paih ulèe, tatapék bak ulèe. Ha? Gurée. Nyan gurée, ban lé beuet dah. Bak tamayang lewat mayang, tatampa gurée singén kupiah. Karena itu yang biasa tamayang. Ha? Pancong rukok gurée. Tamasa abah ureueng puter kok yuk. Ka teuék beuet lom ngon nyan. Memang hana peue-peue meuseu gata nyan. Tanyoe ka biasa ngon. Tapi itu tak baik, hana sopan. Meuka jih Imam Nawawi geupeugah, "Lôn han kubeuet bak ngon. Pakon, koroh kupeukaru brat-brat that teuh. Meunyoe malèe gobnyan ka malèe ngon, malèe gurée teumeureukat teuh." Mai kamoe nyoe paki biya ngon droeneuh, ilôn hana kukira aneuk murit ka droeneuh. Nyoe kujak kuduek-duek dang-dang teungoh kupeugah haba, meu'in deungon, deungon ka bunoe kujak woe. Nah, hana peuraturan that. Keu masalah neukira lôn gurée, nyan teuseurah, nyan hak droeneuh. Pakon, meunyoe teukeudi lôn anggap murit-murit that, meumasalah droeneuh. Nyoe lé geutanyoe bukan berbicara yang utamanya, bukan berbicara murid dengan guru. Masalah jaga perasaan murid ngon gurée, gurée ngon murid. Nyoe na aturan. Tetapi nyang teungoh geutanyoe galakkan uroe nyoe, mari kita mencintai ilmu walaupun dari siapa saja. Nah, nyan meunan. Óh lheueh nyan lom, kiban huköm ureuëng meuratéb raya-raya su dapat mengganggu ureuëng seumayang. Ngon Teungku Yahwa dan Nyawa. Gampông lôn ka geuteugak bak keupala desa gara-gara nyan. Mana gong phon? Putra lé. Kiban huköm ureuëng meuratéb raya-raya su mengganggu ureuëng seumayang. Nyan Teungku Yahwa dan Nyawa gampông lôn. Oh, gampông. Na i gampông ureuëng droeneuh, ureuëng lheueh seumayang geumeuratéb ubé raya, padahai na ureuëng laén nyang teungoh geuseumayang. Lé peue-peue su meuratéb. Sabab masjid ngon musala geuseudiakan untuk ureuëng seumayang. Meunyoe teukeudi tangieng na ureuëng seumayang, jangankan meuratéb teungoh tabeuet Quran. Na ureuëng geudong di sampéng tanyoe beuet Quran, walaupun awai tanyoe duek. Tanyoe ka lheueh taseumayang, tacok Quran ka tabeuet. Rayeuk bacut tamusu, geujak ureuëng, geujak dong geuseumayang, di sampéng tanyoe beuet Quran. Nyan tanyoe geuyue peubuet su teungoh beuet Quran. Awai lôn duek inoe, teuma jih nyan hana pat tanda. Bèk tanda-tanda pat duek inoe. Na peraturan droe. Ha, tanyoe ibadat, ibadat aju, tapi bèk mengganggu gob. Ureueng ibadat bèk mengganggu tanyoe, tanyoe taibadat bèk mengganggu ureueng laén. Geuyue jaga nyan tanyoe. Pakiban cara tateugah sidroe gurèe di dayah kana inong, oh, tapi galak kepada santri di dayah. Lheueh nyan, nyoe lagèe meutuléh meunan kubaca bèk dawa. Lheueh nyan gobnyan sering geuakses foto cewek bak Instagram. Kadang-kadang i teungku nyan, okoi, i teungku laén juga mau. Anter pulang. Anak orang pas pulang ngaji. Nyoe kana jawaban bak ureueng tanyong. Jeuet ngon han jeuet? Han jeuet. Na gurèe nyang kana peurumoh galak keu ureueng inong laén, bahkan santri droe geuh lom. Ék jeuet, meunyo memang na jeulamé pun daleh, jak aju. Tapi meucewek-cewek jeuet. Geujak intat aneuk miet jak beuet, beungoh, kareuna sayang bak iwoe ngon teumpat. Ubena aneuk miet TPA bukon, puma TPA. Meunyoe ma aneuk miet TPA, cit keumah jeuet. Bukon, pane na nyan, han jeuet kon mahram. Jadi kebaikan-kebaikan nyang kon-kon ti. Ha? Peue huköm tapeuubat bui ngon asèe, peue sakét? Apa hukum mengobati anjing dan babi, peue sakét? Pertanyaan, peue huköm tapeuubat bui ngon asèe? Teuma kutanyong ilôn peue sakét? Cirét ih. Sakét ih hai beudôh. Capi ih. Atas nama makhluk secara sosial, menolong, berbuat ma'ruf tidak mesti kepada manusia. Selama itu kebaikan. Lheueh tapeuubat, ka puléh, idroh geutanyoe lom, nyang keu nyan asèe. Bui, lheueh tapeuubat, ikurek boh bi geutanyoe, meunyo hana ikurek kan bui. Ha, nyan geutanyoe harus siap meu'en perasaan. Ha, huköm peuubat jeuet. Man meunajih tanyoe bagi, sama. Atas nama makhluk bantu. Nah, sabab berbuat ma'ruf tidak mesti kepada manusia. Nah, rahmatan lil alamin. Apa hukum nyoe putra? Cara apa hukum nyoe puong, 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 puong. Jeuet meucak. Aroh meutanyong bak ureueng buta ureueng. Hai kon hanjeuet geubaca, hana peungeuh lé mata. Ci baca bi nyang peue nyan. Yo, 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 yo. Apa hukum? Sabun, sabun tanah. Sabun tanah. Yo. Kiban sabun tanah? Sama. Oh, sama tanah. Kiban hukum, peue hukum tasamak tanoh? Peue samak ngon tanoh, peue tanoh tasamak? Meunoe, ha? Meunyoe teukeudi bak teumpat tanoh nyan, bak tanoh nyan iéh asèe. Seulama memang asèe nyan hana bulut, itu nyan berarti tanoh nyan hana najih. Nyan meunyoe masalah hukum tanoh nyang ilewat binatang nyang meunajih payah samak. Man meunyoe samak deungon tanoh, cok ie tujoh geurhah, dalam sigeurhah boh tanoh, barangkajan jeuet. Keupeue tujuan geuyue boh tanoh? Keupeue tujuan geuyue boh tanoh? Karena yang bisa membunuh kuman anjing, bakteri yang ada pada air liur anjing dan babi hanya tanah. Nyan hikmah daripada ciptaan Allah. Hana soe po bakteri nyang na bak jih, nyang na bak asèe, nyang na bak bui, nyang ék peumaté tanoh. Tapi beumeusapat ngon ie, meunyo tanoh tok pih hanjeuet. Man pakon meunan geupeugah huköm, lagèe nyan atoran. Tanyoe hana beurhak meuprotes. Oi peugah lé ureueng, nyan hikmah, ngon tapeubuet geubri pahala lé Allah, karena telah menjalankan sesuai dengan syariat. Masalah tanyoe han trok bak akai geutanyoe, nyan kon agama han trok, akai tanyoe paneuk. Bèk meudaleh keu agama. Lagèe ureueng geubloe kupiah, han lôt ulèe. Nyan kon salah kupiah, ulèe geuraya. Dan bèk reuncana ngat lôt kupiah jak nyeh ulèe. Kupiah bloe laén. Bèk 'oh watèe tabloe bajèe, paneuk sapai, koh sapai ngat seuntreun ngon bajèe. Bajèe jak bloe laén. Nyan hikmah. Karena hikmah nyoe hai teumé lé akai teuleudôk. Lagèe ureueng inong geuyue iddah. Keu perbandingan laén, ureueng inong jitaleuek lé lakoe payah iddah. Peue tujuan iddah? Ngat kosong rahim. Man uroe nyoe kon kana komputer? Kana ngon lhôh tajak bak dokto kandungan nyang 18 dimensi, abu-abu aneuk miet deuh di dalam. Kon aneuk miet tok deuh. Watèe ipeuduek alat nyan abu-abu meugambar. Kosong rahim. Gobnyan ka trok calon linto laén. Uroe nyoe cre, nyan teujadi cre pih kana ureueng laén. Ék jeuet gobnyan seupôt nyoe cre, teupoh dua geumeunikah lom. Hanjeuet. Mi pernah na lakoe resmi hanjeuet. Peue teuma alasan? Kosong rahim ilèe, peue kosong rahim. Kalau kujak bak dokto, keuneuk seupôt kosong seupeutan. Meuangén hana i dalam. Nyang geukheun lé ureueng inong nyan. Adak seupeutan, hanjeuet. Payah meuiddah. Peue teuma alasan meuiddah? Rahim lôn kosong. Na alasan keudua, ta'abbud. Diri meuiddah ibadat. Hanjeuet jak lingke-lingke huköm. Nyoe ata nyan ka teulanjur teujadi. Itulah dosa-dosa yang sering terjadi yang orang anggap itu biasa. Karena faktor kemajuan. Kemajuan tidak untuk menghancurkan aturan agama. Seulama mantong na jeuet peukab ngon agama, keumajuan nyoe geuteurimong. Tapi kalau lewat maju sehingga majusi, bèk. Jadi, kiban huköm tapeusuci, kiban huköm bagaimana caranya mensucikan najis berat pada alat medis yang apabila dicuci rusak. Meusén, eh? Keunong ie taplè tanoh, jim ni. Kiban cara tapeulaku, nyang najih teutap. Man adakah ada darurah, nyoe teugantung ilèe teuh. Nyoe payah takaji beujiôh. Meunyoe memang hana ata laén dan ata nyan sangat penting, bahkan secara adat, secara ilmu medis, meunyoe hana benda nyoe akan berefek yang sangat fatal kepada orang yang sangat membutuhkan. Alat tok nyan, tapi ka meunajih, najih brat, payah sama. Watèe tasama, taplè tanoh ngon ie, berarti hanjeuet lé keu meusén, payah jeuet keu meutokrok. Ka nyan bah hanjeuet. Nyoe pakriban, nyan payah tamita, payah tatanyong cara ilèe bak awak teknisi. Bagaimana? Mereka yang lebih mengerti. Meunyoe jeuet tapisah, jeuet tatarek nyang keunong najih, lheueh iplôh, nyan tok nyang jeuet tapinah. Teukeudi meunyoe keunong beugi, adakah na alat laén ataupun pakriban? Kalau seandainya ada, maka tetap geuyue sama. Meunyoe hana laén, nyoe na kajian laén nyang geukheun deungon darurat dan na tingkatan darurat, nyoe ka payah takalon keujadian di lapangan nyang sebenarnya. Peue huköm tapoh asèe ataupun taadopsi asèe? Meunyoe asèe nyan ka pungo, poh. Pakon ikab gob. Teukeudi meunyoe asèe nyan hana meuganggu gob, bah meunan keudeh. Man taadopsi asèe, tapeulara asèe bagi. Nyang na geupeugah, meunyoe asèe nyan makhluk, asèe adalah makhluk nyang meunajih, di antara makhluk nyang hana geugalak lé Allah, ada makhluk hana galak. Nyang geupeugah berarti contoh hana galak. Gét tanyoe tabloe bajèe, bajèe hana galak. Keupeue si neubloe, keuneuk bloe, keuneuk peugah, kèh na galak keu lé. Kubloe si, keuneuk peuleumah bak kah na galak. Nyan ka na padawa tadroe. Jadi geupeugah ureueng nyang peurara athèe nyan han geutamong malaikat rahmat. Pakon? Karena najisnya. Mai tanyoe peureulèe peuki, peureulèe jeuet, tapi bèk meu'en rumoh. Bèk lam rumoh, takot meunajih dan lain sebagainya. Mai tanyoe peureulèe untuk tajaga keubon, idéh keubon kubah. Nyang jeulaih binatang nyan hanto malaikat. Kabeh. Nyoe putra. Ha, berarti nyang gohlom neutamong dalam grup, ha, grup pengajian, ha, neutunyok jaroe bak neuduek nyan, ngat geujak jok keureutah lé ureueng nyoe, ngat jeuet neutamong dalam grup, supaya, ha, lé geutanyoe lagèe tapeugah bunoe. Lôn ka lôn peugah, program tanyoe tabeuet inoe bak Kupi Nanggroe, setiap na acara musibah kematian, nyoe neutulông bri thèe, berarti geutanyoe beuet nyoe malam nyoe, nyoe ka kuteupeu keuneuk peungeut droe. Biasa beuet poh 11 ka lheueh. Teuma malam nyoe alah takira ju tatôb tata jameun. Berarti ka lheueh meujanji-meujanji ka padum goe lôn hana trok-trok. Nyang lôn keuneuk peugah, beuet geutanyoe nyoe, tanyoe nyoe Tanyoe beuleungkap, teukeudi kadang geutanyoe nyang musibah ka na nan teuh. Neuboh nan, nan asli, bèk nan penyamaran. Bèk neuboh nan sandi. Teuh sama dia han trok treuk. Han trok doa hana geutanyoe intat. Jadi neuboh nan droeneuh beuna nan nyang warahmatullahi wabarakatuh. Biasa lah doang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaqar wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. Allahumma la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Allahumma asturna bi sitrikal jamil fid dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika bi ta'atika bi fadlika man siwak, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rabba Baitil Haram wal Biladil Haram wal Masyaril Haram wal Hilli wal Haram wa Rukni wal Maqam, abligh li ruhi Sayyidina wa Maulana Muhammadin minna salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Khalisna wa ajirna walidaina wa ustadzina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar. Bi barakati nabika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma wafiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'un alim. Wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. warahmatullahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.